Yie mbuo Cross Point Mienh Baptist jiu-baang a'hneiv nyei zipv mienh muoz daaih buoqc zaangc Tin-Hungh. Mbuo jiez gorn mbenc mbuo nyei sin, mbuo nyei hnyouv, mbuo nyei lingh wuonh daaih fu-sux Tin-Hungh caux muangx ninh nyei kuv fienx. Tov Singx Lingh zoux fin-saeng njaaux yaac dorh zunh nyei mienh gorngv nyei waac caux muangx nyei mienh haih zipv dongh Tin-Hungh oix ninh mbuo haiz nyei, weic duqv haiz, duqv hoqc, duqv hiuv liuz zien doz, mbuo haih sienx wuonv Yesu Giduc, haih dorh ninh nyei waac daaih longc duqv horpc yiem mbuo nyei maengc, weic bun mbuo gauh haih nitv fatv, gauh zuangv ninh, gauh haih fu-sux, yaac gauh jorm hnyouv benx Giduc nyei mienh. Mbuo lomh nzoih jiez gorn baaux nzung ceng Tin-Hungh. Ziouv nyei en za'gengh hlo haic, Ziouv nyei hnamv yietc liuz maiv yienc. Tin-Hungh longc Giduc Yesu bun mienh caux ninh horpc hnyouv. Yesu njiec daaih benx dauh baamh mienh, daaih yiem ziepc nzaangc jaax weic diuh mbuo. Haaix dauh sienx kaux Yesu Giduc, maiv zuqc mietc duqv yietc liuz maengc. Yesu njiec daaih benx dauh baamh mienh, daaih yiem ziepc nzaangc jaax weic diuh mbuo. Haaix dauh sienx kaux Yesu Giduc, maiv zuqc mietc duqv yietc liuz maengc. Ziouv nyei en za'gengh hlo haic, Ziouv nyei hnamv yietc liuz maiv yienc. Tin-Hungh longc Giduc Yesu bun mienh caux ninh horpc hnyouv. Ziouv nyei hnyouv za'gengh jangx haic, Ziouv korv-lienh mbuo domh zuiz-mienh. Tin-Hungh longc Giduc Yesu bun mienh caux ninh horpc hnyouv. Yesu gorngv ninh dongh mingh Zaangc Diex, wuov diuh zien jauv yaac dongh zien leiz. Cuotv liuz sienx kaux Yesu Giduc, maiv haih mingh duqv taux tin-dorngh. Yesu gorngv ninh dongh mingh Zaangc Diex, wuov diuh zien jauv yaac dongh zien leiz. Cuotv liuz sienx kaux Yesu Giduc, maiv haih mingh duqv taux tin-dorngh. Ziouv nyei en za'gengh hlo haic, Ziouv nyei hnamv yietc liuz maiv yienc. Tin-Hungh longc Giduc Yesu bun mienh caux ninh horpc hnyouv. Zinh ndaangc mbuo maiv gaengh sienx Ziouv Yesu, mbuo sienx zien, mbuo sienx dorngx mienh, mbuo sienx zeiv daaih nyei ga'naaiv, maiv sienx zeiv nyungc-nyungc nyei ziouv. Ih zanc mbuo nzuonx daaih sienx Ziouv Yesu, guangc nqoi mienh, guangc nqoi waaic sic, bun Tin-Hungh zoux Ziouv gunv maengc, loz nyei jiex benx siang zeiv daaih. Ziouv nyei en liouh njiec daaih bun taux zuiz-mienh. Zinh ndaangc mbuo leih Tin-Hungh gengh nqox, ih zanc mbuo kaux Giduc Yesu, ziouc duqv nitv fatv Tin-Hungh Zaangc Diex. Yie mbuo zunv gorngv Yesu se Giduc, ninh zeiz maanc muotc wuov dauh Ziouv. Ninh zoux maanc mienh nyei Njoux Ziouv. Ninh se ziangh jienv nyei Tin-Hungh. Ziouv nyei hnamv ih zanc bun taux mbuo baamh mienh. Maiv dungx hnyouv ngaengv goix hnyouv buangh zuiz. Daaih sienx Yesu ziouc duqv siang-maengc. Yietc liuz nyei maengc se sienx Yesu. Maiv lauh mbuo duqv caux Ziouv yiem tin-dorngh. Yiem tin-dorngh gengh maaih baengh orn. Yiem tin-dorngh gengh maaih njang-laangc. Yiem tin-dorngh duqv buatc Yesu. Amazing grace, how sweet the sound that saved a wretch like me. I once was lost, but now I'm found. Was blind, but now I see. Zoih hoc nyei en za'gengh kuv fienx, Yesu daaih lorz njoux yie. Yiem m'zing maengc mienh ninh tengx buatc jaax, dorng jauv ninh daaih lorz yie. Tin-Hungh nyei en njaaux yie taaih ninh, oix bun yie sienx kaux ninh, dongh ninh nyei en zunc cuotv gamh nziex, bun ninh nyei baengh orn bieqc. Zuiz-limc ndunh mingh, yie duqv bungx nqoi. Yie nyei Ziouv Yesu zuov yie nzuonx daaih. Ninh nyei korv-lienh hnangv mbiungc liemh njiec, mbuoqc horngh nyei hnamv, zoih hlo nyei en. Tin-Hungh laengz jienv bun yie duqv longx, Ziouv nyei waac gauh duqv wuonv. Ninh zoux yie nyei torngv-baaix caux jaax, yiem maengc yietc liuz yietc seix. My chains are gone, I've been set free. My God, my Savior, has ransomed me. And like a flood, His mercy reigns, unending love, amazing grace. Lungh ndiev maaih lauh jiex hnaangx sorng nor, mba'hnoi maaih lauh aengx muangx. Mv baac yie sienx wuov dauh Tin-Hungh, yietc liuz zoux yie nyei Ziouv. Yietc liuz zoux yie nyei Ziouv. You are forever mine. Yie mbuo Zaangc Diex Tin-Hungh, za'gengh laengz zingh meih Ziouv, weic Ziouv nyei en hnangv, hnangv deix zungv nzung gorngv nor, weic Ziouv nyei en bun yie mbuo haih sienx kaux Ziouv Yesu, haih duqv yietc liuz nyei maengc. Laengz zingh meih Ziouv bun yie mbuo ih hnoi haih maaih qaqv, haih maaih haih daaih naaiv daaih fu-sux Ziouv, daaih buoqc zaangc Ziouv. Za'gengh laengz zingh haic Ziouv bun yie mbuo yietc zungv gapv zunv yiem naaiv daaih fu-sux Ziouv hnangv. Yie mbuo ih zanc daux gaux dengv Yesu nyei mbuox. Aamen. Ziouv nyei en gengh hlo, Ziouv nyei hnamv gengh jangx. Jaaix jiex nyei zingh nyeic se Yesu. Ziouv nyei fuqv liouh jiex hnangv mbiungc wuonh. Meih hiuv yie nyei hnyouv, meih hiuv yie mbuo nyei nzauh. Mbuo maiv haih gorngv nzengc yie mbuo nyei hnamv, oix longc qiex longc hnyouv ceng Ziouv. Tov Ziouv muangx yie nyei hnyouv, baaux ceng Ziouv nyei nzung. Yiem yie nzuih gorngv cuotv daaih, yiem duqv zuov nzuonx nyei mienh. Yie oix longc yie hiuv nyei waac gorngv mengh Ziouv meih nyei en za'gengh hlo haic. Waac se gorngv maaih nzengc taux yie mbuo nyei hnamv, tov muangx yie nyei hnyouv ceng. Maiv gunv nzuih haaix gorngv, cuotv yietc cin nyungc waac, maiv gunv haih ziangh duqv 1000 hnyangx, ziangh hoc corc maaih maiv gaux ceng Ziouv. Tov Ziouv muangx yie hnyouv, nzunc-nzunc mbui gorngv mengh. Laengz zingh Ziouv bun maengc, laengz zingh Ziouv ceix fuqv, laengz zingh Ziouv dorh jauv. Tov Ziouv muangx yie nyei hnyouv, baaux ceng Ziouv nyei nzung. Yiem yie nzuih gorngv cuotv daaih, yiem duqv zuov nzuonx nyei mienh. Yie oix longc yie hiuv nyei waac gorngv mengh Ziouv meih nyei en za'gengh hlo haic. Waac se gorngv maaih nzengc taux yie mbuo nyei hnamv, tov muangx yie nyei hnyouv ceng. Waac se gorngv maaih nzengc taux yie mbuo nyei hnamv, tov muangx yie nyei hnyouv ceng. Jiex daaih mbuo duqv hoqc taux nyei nor, hoqc dauh gorngv mbuoqc horngh nyei hnamv orqc, amazing love. Liuz mbuo aengx hoqc taux mbuoqc horngh nyei sienx fim orqc, amazing faith. Ih hnoi mbuo borqv jienv naaic mingh orqc, gorngv taux gorngv mbuoqc horngh nyei hoqc dauh, gorngv taux gorngv ih hnoi mbuo hoqc taux gorngv amazing grace. Ih hnoi nyei hoqc dauh mbuo hoqc taux Janx nyei waac gorngv amazing grace, mbuoqc horngh nyei en orqc, from the book of Ephesians chapter 2 verse 8. E^fe^so Sou 2 zaang 8 yiemc. Amazing grace orqc, mbuo nyei title liuz mbuoqc horngh nyei en se mbuo nyei hoqc dauh orqc. Liuz nor, E^fe^so Sou 2 zaang 8 yiemc, Ephesians chapter 2 verse 8 orqc. Se gorngv mbuo maaih Ging-Sou deix mbuo koi daaih mbuo mangc, mv maaih Ging-Sou deix mbuo yietc zungv caux jienv mangc jienv gu'nguaaic fangx linh duqv nyei orqc. Ephesians chapter 2 verse 8 ninh hnangv naaiv gorngv orqc, For by grace you have been saved through faith, and that not of yourself, it is the gift of God. E^fe^so Sou 2 zaang 8 yiemc ninh gorngv, Meih mbuo duqv njoux se weic Tin-Hungh nyei en, weic zuqc meih mbuo sienx kaux ninh. Se maiv zeiz meih mbuo ganh zoux nyei, se Tin-Hungh ceix bun nyei zingh nyeic. Hnangv nor mbuo mangc orqc, yietc yiemc Ging-Sou dangh mbuo mangc taux mbuoqc horngh nyei en, amazing grace orqc. Nor mbuo juangc jienv daux gaux. Zaangc Diex Ziouv, yie mbuo laengz zingh meih nyei en gengh mbuoqc horngh haic, peix fuc haic, zoix hlo nyei en. Zaangc Diex, dongh yie mbuo baeqc baeqc duqv, dongh yie mbuo duqv nyei, Yie mbuo mouz laanh mienh, yie mbuo zic duqv duqv se zic duqv meih dingc zuiz, zic duqv meih bun yie mbuo mingh ndortv deic nyuoqc aqv. Mv baac weic zuqc meih nyei korv-lienh, meih nyei mercy, meih korv-lienh yie mbuo, weic zuqc meih nyei en, meih bun yie mbuo duqv dongh yie mbuo mv duqv nyei, mv horpc zuqc duqv nyei. Weic zuqc yie mbuo sienx kaux Yesu Giduc zoux nyei gong, yie mbuo haih duqv yietc liuz nyei maengc, haih duqv caux meih yietc liuz yiem wuov tin-dorngh. Naaiv se meih nyei en hnangv, Zaangc Diex. Yie mbuo hnamv zaaic, mv baac yie mbuo mouz laanh mienh yie mbuo oix zuqc zipv meih bun nyei en. Meih nyei en meih baeqc baeqc bun taux mouz laanh mienh, mv baac mouz laanh mienh ganh zuqc zipv. Zaangc Diex, njaaux yie mbuo hnangv haaix nor zipv meih nyei en. Zipv meih nyei en daaih nyei mienh oix zuqc hnangv nor ziangh, oix zuqc hnangv nor zoux, Zaangc Diex. Njaaux yie mbuo ih ndorm, tov Ziouv Singx Lingh zoux fin-saeng njaaux yie mbuo. Zaangc Diex, tov meih Singx Lingh dorh yie nyei nzuih gorngv meih nyei waac, bun yie mv pien yaac mv pien meih nyei waac, gorngv meih nyei waac daaih bun meih nyei mienh, dongh ninh mbuo haiz nyei mienh, haih bieqc hnyouv meih nyei waac. Mv daan gorngv bieqc hnyouv taux hnangv, mv gaux, oix zuqc dorh mingh longc yiem ninh mbuo nyei maengc hnangv Yaagorpc Sou gorngv nor, Zaangc Diex. Laengz zingh Ziouv oc, Zaangc Diex. Yie hnangv nor daux gaux dengv Ziouv Yesu nyei mbuox. Aamen. Bide oc, ninh gorngv yiem naaiv Ging-Sou naaic, ninh gorngv Tin-Hungh se ceix nyungc-nyungc nyei en wuov dauh Tin-Hungh. Da'yietv Bide Sou da'hmz zaang da'ziepc yiemc ninh hnangv naaiv gorngv oc, ninh nyei en za'gengh mbuoqc horngh haic, peix fuc haic, zoix hlo nyei en. Mbuo mienh nyei waac gorngv mbuo baaux nzung hnangv nor. Ninh nyei en naaic biux mengh yiem Yesu Giduc. Weic zuqc ninh nyei en oc, mbuo duqv ninh zeix mbuo daaih. Mbuo sienx Tin-Hungh mienh duqv Tin-Hungh zeix mbuo daaih, duqv Tin-Hungh zuoqc mbuo nzuonx daaih oc, weic zuqc mbuo zoux zuiz liuz mbuo leih Tin-Hungh njang-laangc go, Yesu Giduc daaih zuoqc mbuo nzuonx daaih. Mv daan hnangv, bun mbuo haih sienx ninh, heuc mbuo nzuonx daaih sienx kaux ninh. Liuz ninh haih guangc mbuo nyei zuiz oc, liuz bun mbuo caux Zaangc Diex haih horpc hnyouv. Naaiv se yietc zungv Tin-Hungh nyei en hnangv. Bun Singx Lingh oc, Ging-Sou ninh gorngv yiem E^fe^so Sou ninh gorngv Tin-Hungh bun Singx Lingh ceix nyungc-nyungc fuqv mbuo. Mbuo haih yiem naaiv oc, haih mingh haih daaih, haih maaih qiex tauv naaic oc, weic zuqc Tin-Hungh ceix nyei fuqv bun mbuo hnangv. Naaic jienv nyei bun mbuo zuqc hiuv duqv taux naaic nyei. Maaih deix mbuo mv hiuv duqv oc, mbuo yiem naaiv mbuo haih tauv qiex naaic Tin-Hungh ceix bun mbuo hnangv. Ziouv nyei en oc, za'gengh mbuo naaic mv maaih haaix dauh zic duqv duqv, mv maaih haaix dauh haih bietv duqv duqv oc, mv maaih haaix dauh haih zornc duqv. Naaic gengh Tin-Hungh bun daaih hnangv. Janx nyei waac oc, grace naaic, en oc, dongh mbuo duqv nyei, dongh mbuo mv horpc zuqc duqv nyei, weic zuqc Tin-Hungh baeqc baeqc bun, weic zuqc ninh Dorn Yesu Giduc. Mv baac ninh nyei mercy naaic, mbuo mv duqv dongh mbuo horpc zuqc duqv nyei oc, mbuo horpc zuqc zuqc dingc zuiz aqv, mv baac mbuo mv zuqc dingc zuiz weic zuqc Tin-Hungh korv-lienh mbuo. Weic ninh nyei en oc, ninh hnamv mbuo. Ninh yietc nyungc jienv Baulo ninh gorngv, dongh mbuo corc zoux zuiz nyei ziangh hoc, Tin-Hungh zungv daic weic mbuo. Lomaa Sou da'hmz zaang da'betv yiemc oc. Ninh gorngv dongh mbuo zungv zoux zuiz ziangh hoc, dongh mbuo mv gaengh sienx Tin-Hungh ziangh hoc, Tin-Hungh zungv bun ninh nyei Dorn Yesu Giduc daic weic mbuo. Naaiv se benx en oc. Tidatc Sou oc, da'nyeic zaang 11 yiemc ninh gorngv jienv mbuo, ninh hnangv naaiv gorngv, Tin-Hungh nyei en zungv biux mengh cuotv daaih weic bun maanc mienh duqv njoux. Tidatc Sou oc, da'nyeic zaang 11 yiemc ninh hnangv naaiv gorngv oc, naaiv se en oc, en wuov joux waac hnangv nor. Dongh mbuo zoux zuiz ziangh hoc, Tin-Hungh zungv bun ninh nyei Dorn daaih daic weic mbuo. Ninh hnamv meih mbuo. Mv daan gorngv ninh zeix mbuo daaih hnangv, ninh zuoqc mbuo nzuonx daaih. Naaiv naaic gorngv taux en oc. Mv baac gorngv taux en nor, deix baav mbuo gorngv, Ov, naaic gengh baac norm waac naaic gengh baac hlang haic hlo fai mbuo aqc duqv bieqc hnyouv oc. Mv baac Yesu ninh ganh gorngv oc, taux dorn-faix dingx laaih mingh nyei waac-beiv. Yie sienx gorngv mbuo haaix dauh hiuv duqv diuh waac-beiv nyei oc, liuz yie mv gorngv muonc yaac mv doqc muonc aqv. Naaiv yiem wuov Lugaa Sou 15 zaang 11 yiemc mingh taux 32 yiemc, yie nzuqc zunv daaih gorngv oc. Liuz mbuo mangc taux nor, maaih deix mienh gorngv, Ov, ninh die naaic hnyouv ndaauv. Naaiv naaic benx en wuov joux waac oc. Tin-Hungh gorngv joux waac, Yesu gorngv nyei mouz deic fai ninh nyei, ninh gorngv nyei eix leiz naaic bun mbuo mangc taux Tin-Hungh nyei en. Ninh gorngv maaih dauh mienh maaih i dauh dorn oc. Dorn-faix gorngv mbuox ninh die, Die aah, meih mv gaengh daic lorqc, mv baac bun nyei buonc ga'naaiv yie, nyei buonc ninh mbuo fingx naaic zorngv daic mingh nor ninh mbuo paaiv daaih se daaih bun oc. Mv baac ninh nyei dorn faix gorngv mbuox ninh gorngv, Die, meih ziangh jienv lorqc, mv baac yie funx meih hnangv meih daic mingh nor, bun nyei ga'naaiv buonc yie. Ninh die gengh bun jienv oc. Ninh dorh jienv ninh deix ga'naaiv dorh mingh tiuv daaih, dorh mingh zoux benx nyaanh daaih, dorh mingh dieh norm deic-bung oc, zaaux nzengc zoux ziex nyungc waaic sic, zaaux nzengc zoux gorx doix jienv deic-bung oc, haanz maaih sic yiem ninh maengc. Mbuo nyei maengc naaic daaih hnangv nor, mbuo leih Tin-Hungh go naaic, mbuo nyei maengc daaih hnangv dauh dorn nor buangh zuqc haanz nyei sic naaic, njaaux taux naaic eix leiz hnangv nor. Liuz wuov zanc nor haanz daaih maiv haih nyei zoux nyaanh longc nzengc aqv, doic mv maaih aqv oc. Liuz mv haih fu zoux mingh tengx mienh uix dungz. Ninh mbuo fingx naaic ninh zungv nyanc dungz oc, dungz naaic funx benx mv cing-nzengc nyei saeng-kuv. Liuz wuov zanc hnoi naaic zuqc tengx mienh uix dungz, zungv zoux nyei gong aiv jiex nyei gong, ndortv nyei gong aiv jiex oc. Mv baac zoux haaix nyungc mv daan hnangv oc. Mv baac ninh mangc dungz nyanc hapc mv hapc nyei nyanc wuov deix ga'naaiv oc. Ninh mangc gorngv deix nyanc gorngv dungz siaaux, ninh zungv haiz nyiuv sie ninh ganh ngorc oix nyanc aqv. Zueiz jienv ninh zuqc hnamv gorngv, Aav, nyei die biauv oc, bou zungv duqv nyanc gauh longx. Hnangv nor yie nzuonx mingh oc, nyiemc zuiz bun Tin-Hungh, nyiemc zuiz bun nyei die, nzuonx mingh tov nyei die bun yie zoux bou, mv zeiz bun yie zoux dorn aqv oc. Yangh jienv jauv nzuonx jienv mingh, coc ninh gorngv jienv mingh, gorngv jienv mingh gorngv, Yie dorngc Tin-Hungh, dorngc nyei die, nzuonx mingh nor bun yie zoux bou mv puix duqv oc. Mv baac ninh die zueiz jienv gaengh ndaangc oc, yiem jauv go zueiz jienv gaengh ndaangc, mangc buatc ninh dorn yiem go, tiux mingh taux qam jienv ninh dorn mbuox mienh dorh lui-houx longx nyei lui-houx daaih bun ninh zuqv, weic zuqc ih zanc oc lui-houx mv maaih lui-houx longx zuqv aqv. Uix dungz nyei mienh oc, Zorqv buoz-ndoqv nzaeng bun jienv ninh, mbuox ninh mbuo lorz saeng-kuv, longx jiex saeng-kuv daaih daix daaih bun ninh nyanc. Naaiv mv zeiz gorngv ninh dorn zic duqv duqv, mv zeiz gorngv ninh dorn bietv duqv duqv fai horpc zuqc duqv. Horpc zuqc nor zungv horpc zuqc hemx, horpc zuqc gorngv ziex nyungc, mv baac mv zeiz orqc. Ninh nyei die biux mengh taux en orqc, qam jienv ninh, mbuox ninh mv zuqc gorngv taux, mv zuqc gorngv aqv, yie hnamv meih nyei. Naaiv naaic en naaiv bun mbuo mangc taux naaic hnangv nor. Norm waac-meiv naaic hnangv nor nyei, Tin-Hungh nyei en bun taux mbuo naaic hnangv nor. Gorngv taux naaiv Tin-Hungh nyei en orqc, mbuo mangc taux buo nyungc ih hnoi. Da'yietv nyungc orqc, mbuo mangc taux God's grace is to be accepted. Oix zuqc zipv Ziouv nyei en orqc. Mv gunv gorngv Tin-Hungh nyei en liouc taux bun mbuo mouz laanh mienh orqc, mv baac Tin-Hungh nyei en oix zuqc zipv. Mbuo oix zuqc zipv Ziouv nyei en, oix zuqc zipv Tin-Hungh guangc mbuo nyei zuiz, oix zuqc hiuv duqv gorngv mbuo ganh naaic zoux zuiz-mienh, mbuo qiemx zuqc Njoux Ziouv, mbuo zipv Yesu zoux mbuo nyei Njoux Ziouv, zipv Tin-Hungh nyei en yiem mbuo nyei maengc. Lomaa Sou da'5 zaang 15 yiemc ninh gorngv, weic zuqc Tin-Hungh baeqc baeqc bun nyei zingh nyeic caux Aa^ndam baamz nyei zuiz maiv fih hnangv. Laaix yietc dauh mienh baamz zuiz, mienh camv zuqc daic. Mv baac Tin-Hungh nyei en caux ninh baeqc baeqc bun nyei zingh nyeic gauh hlo jiex, dongh ninh longc yietc laanh mienh Yesu Giduc nyei en bun mienh camv duqv nyei zingh nyeic. Mbuo buatc taux naaiv naaic yiem Lomaa Sou da'5 zaang 15 yiemc orqc, mbuo buatc taux i dauh mienh. Mbuo buatc Aa^ndam orqc, Aa^ndam da'yietv dauh mienh zoux zuiz, mouz laanh mienh benx zuiz-mienh. Mv baac mbuo buatc Yesu Giduc orqc, ninh nyei en gauh hlo jiex orqc. Yesu Giduc ninh zoux nyei gong, ninh nyei en orqc, bun taux mbuo, bun mbuo sienx kaux ninh zoux nyei gong, bun mbuo haih duqv yietc liuz nyei maengc, aengx haih duqv caux Zaangc Diex horpc. Naaiv en nyei jauv hnangv nor. Aa^ndam caux Yesu naaic ninh mbuo zoux nyei mv fih hnangv, maaih dauh zoux zuiz, maaih dauh zoux horpc orqc, maaih dauh baamh mienh zeix daaih, maaih dauh zeix wuov dauh Ziouv. Aa^ndam zoux nyei zuiz bun mienh zuqc daic, Yesu zoux nyei gong bun mienh duqv njoux. Naaiv se Tin-Hungh nyei en orqc. Mbuo zic duqv daic, mv baac weic zuqc Yesu zoux nyei gong bun mbuo haih duqv ziangh jienv. Naaiv naaic benx en orqc, mv daaih gorngv en hnangv, benx mbuoqc horngh nyei en. Jienv nyei bun mbuo mangc taux naaiv orqc. Ging-Sou ninh gorngv meih mbuo duqv njoux se weic Tin-Hungh nyei en, weic meih mbuo sienx kaux ninh. Mv zeiz gorngv meih mbuo zoux nyei sic Tin-Hungh ceix bun meih mbuo nyei zingh nyeic. E^fe^so Sou da'2 zaang da'8 yiemc orqc. Sienx fim naaic aqv, benx haaix nyungc mbuo gorngv taux zeiz orqc, Tin-Hungh nyei en orqc, mbuo duqv njoux naaic weic Tin-Hungh en, mv zeiz mbuo bietv duqv. Mv baac ninh nyei en bun taux mbuo naaic, mbuo mouz laanh mienh mbuo zuqc zipv orqc. Naaiv naaic i nyungc nyei, daaih Ging-Sou ninh gorngv jienv mbuo mangc taux naaiv hnangv nor, ninh gorngv sienx fim naaic, da'yietv mbuo zuqc hiuv orqc. Mbuo zuqc hiuv duqv Tin-Hungh, zuqc hiuv duqv kuv fienx. Mbuo hiuv duqv daaih ninh nor, mbuo se haih sienx orqc. Mbuo hiuv duqv liuz mbuo se haih sienx dongh mbuo hiuv nyei. Mbuo sienx Ging-Sou nyei waac, sienx dorh mienh njaaux taux Ging-Sou nyei waac. Mbuo hiuv duqv daaih liuz nor mbuo sienx orqc. Mbuo sienx liuz nor mbuo zuqc bungx hnyouv Ging-Sou nyei waac fai bungx hnyouv dongh mbuo sienx nyei. Naaiv se benx sienx fim orqc. Mbuo zuqc hiuv dongh mbuo sienx dongh mbuo hiuv nyei, bungx hnyouv dongh mbuo sienx nyei orqc. Naaic hnangv nor nyei, buo kang naaic hnangv nor. Mv baac gorngv naaiv nor mbuo gorngv hnangv nor, yie gorngv daaih benx waac fangx bun mbuo mangc taux. Sienx fim naaic hnangv mbuo nyei, mbuo gox m'baan mbuo hiuv duqv wuom-ginv fai wuom-guaengv orqc. Ih zanc yiem mbuo guoqv deic-bung nor mbuo dorh wuom-guaengv orqc, mv baac yiem zinh ndaangc mbuo deic-bung naaic mbuo longc hauv zoux mbuo nyei wuom-ginv. Ih zanc mv baac daaih longc ninh giu orqc zoux wuom-guaengv mi'aqv. Ninh eix leiz naaic hnangv nor nyei, Tin-Hungh nyei en naaic benx wuom-zingv orqc, yiem wuov wuom, wuom-gorn liouc wuom daaih. Mv baac mbuo nyei sienx fim naaic, sienx fim nyei Tin-Hungh mbuo bungx hnyouv naaic, mbuo zuqc maaih wuom-ginv fai wuom-guaengv, oix zuqc borqv jienv wuom-gorn, bun wuom se haih liouc taux mbuo nyei biauv, liouc taux mbuo nyei maengc. Sorng mbuo mv maaih sienx fim nor, mv gunv gorngv Tin-Hungh nyei wuom liouc daaih orqc, Tin-Hungh en liouc mv baac mingh ziex norm dorngx, mbuo mv zaangh jienv daaih taux mbuo nyei biauv, taux mbuo nyei maengc. Hnangv nor nyei bun mbuo mangc taux naaiv ndongc naaiv mengh nyei orqc, gorngv taux mbuo hnangv nor. Mbuo nyei sienx fim naaic, wuom-guaengv fai wuom-ginv zaangh wuom orqc, yiem wuov wuom-gorn wuom-ningv daaih bun taux mbuo. Tin-Hungh nyei en liouc taux mbuo mouz laanh mienh, mv baac mbuo oix zuqc zipv Tin-Hungh nyei en. Weic naaiv yietc yiemc Ging-Sou naaic mengh nyei naaic, Yo^han Sou da'3 zaang 16 yiemc ninh gorngv, Tin-Hungh ndongc naaic hnamv lungh ndiev mienh, cingx zorqv ninh nyei ndoqc Dorn ceix bun mbuo. Haaix dauh sienx kaux ninh nyei Dorn mv zuqc mietc, mv baac duqv yietc liuz nyei maengc. Naaiv jienv nyei, Tin-Hungh hnamv gorngv mbuo lorqc, mv baac se gorngv mbuo zuqc sienx kaux ninh, haaix dauh sienx kaux ninh mv zuqc mietc, mv baac duqv yietc liuz nyei maengc. Naaic jienv nyei mbuo, njoux en naaic se Tin-Hungh ganh bun mbuo. Ging-Sou ninh gorngv baeqc baeqc bun nyei zingh nyeic, mv zeiz gorngv mbuo bietv duqv. Gorngv taux naaiv nor, yie gorngv norm waac-fangx bun mbuo nor, mbuo gauh bieqc hnyouv lorqc. Gorngv taux gorngv baeqc baeqc bun nyei zingh nyeic hnangv nor, mbuo baamh mienh naaiv mbuo oix bietv fai mbuo oix zornc fai mbuo gorngv, yie daaih yie zoux longx naaiv daaih Tin-Hungh njoux yie fai oc. Mv baac njoux en fai Tin-Hungh en naaic ninh baeqc baeqc bun mbuo, mv maaih haaix dauh bietv duqv oc. Gorngv taux naaiv ninh gorngv zinh ndaangc yiem wuov norm laangz oc, maaih dauh sieqv dorn nor, ninh benx auv-guaav nyei mienh, mv maaih nqox oc, ninh nqox daic mi'aqv. Maaih nduqc dauh sieqv hnangv oc, mv baac ninh sieqv mv longx daaih oc, liuz ninh sieqv mv longx daaih, mv baac ninh sieqv haiz ngorc gorx a'ngunc biouv. Ngorc gorx a'ngunc biouv, mv baac ninh mbuo jiemc daaih mv maaih haaix nyungc oc. Liuz nor ninh sieqv oix nyanc naaic a'ngunc biouv. Liuz wuov zanc hnoi naaic ninh mv hiuv duqv nor zoux, mv baac ninh hiuv duqv gorngv ninh mbuo nyei deic-bung naaic hungh oc, goux hungh nyei, tengx goux wuov a'ngunc huingx nyei mienh, tengx hungh oc, naaic hungh nyei huingx, mv baac goux a'ngunc huingx nyei mienh naaic ninh mbuo maaih biouv camv haic. Hnangv nor nor ninh hnamv daaih gorngv ninh dorh dongh ninh maaih jaaix jiex nyei ga'naaiv oc, dongh ninh maaih nyei, dorh mingh tiuv deix a'ngunc biouv, yietc joih fai oc, dorh mingh tiuv yietc joih nyei biouv. Nor ninh maaih nyei, ninh funx jaaix jiex nyei ga'naaiv yiem ninh nyei maengc oc, ninh dorh mingh taux bun taux mv deix mienh, dongh goux hungh nyei huingx nyei mienh gorngv, Yie dorh yie maaih jaaix jiex nyei ga'naaiv mingh tiuv meih nyei a'ngunc nyei biouv oc. Mv deix goux huingx nyei mienh corc jatv ninh, gorngv hemx ninh, Aav, meih nyei jaaix nyei ga'naaiv naaic fungc haih maaih haaix nyungc jaax-zinh bun yie mbuo? Mv tiuv lorqc, mv haih zorqv lorqc, naaiv hungh nyei. Ninh hnangv nor gorngv oc. Liuz nzuonx mingh mbuox ninh sieqv oc, Yie dorh jaaix jiex nyei ga'naaiv mingh mv haih. Hnangv nor deix baav ninh haih nzuonx daaih oc, aengx lorz deix ziangh hoc daaih zoux deix gong, zornc deix zinh nyaanh daaih dorh jaaix jiex ga'naaiv caux dien zinh dongh ninh maaih nyei dorh jienv mingh, deix baav haih maaiz duqv joih mv bei. Weic zuqc ninh sieqv gengh oix nyanc haic, ninh aengx mingh da'nyeic nzunc. Mingh taux wuov yaac fih hnangv nyei oc, dorh ninh maaih jaaix jiex nyei caux dongh zinh dongh ninh zornc daaih zungv siev duqv nyanc nyei oc, dorh mingh taux oix maaiz joih biouv. Mv baac goux huingx nyei mienh gorngv fih hnangv nyei, Naaic fungc haih zic duqv yie mbuo bun joih biouv meih? Liuz ninh mv bun oc. Mv baac doix jienv ninh hnangv nor gorngv nyei ziangh hoc, doix jienv ninh hnangv nor gorngv liuz, mv dauh sieqv dorn ninh haiz oc, ninh nyiemv. Doix jienv norm ziangh hoc hungh nyei dorn yangh jauv nziaauc jiex taux wuov oc, naaic huingx naaic. Liuz haiz ninh buatc dauh sieqv dorn nyiemv, haiz mv deix mienh hnangv nor gorngv, ninh gorngv, Zoux haaix nyungc? Liuz dauh hungh nyei dorn naaic gaax mv dauh sieqv dorn zoux haaix nyungc. Dauh sieqv dorn gorngv ninh nyei jauv mbuox, Nyei sieqv mv longx, yie nyei sieqv oix nyanc deix a'ngunc biouv. Mv baac yie dorh dongh yie maaih jaaix jiex nyei daaih maaiz. Mv baac ninh mbuo mv maaic. Da'yietv nzunc ninh mbuo mv maaic bun yie, corc gorngv doqc yie, gorngv hoic yie. Liuz yie aengx bietv duqv deix nyaanh daaih, yie dorh yie maaih jaaix jiex ga'naaiv caux jienv nyaanh daaih bun maaiz joih hnangv. Mv baac ninh aengx gorngv fih hnangv nyei. Yie mv hiuv duqv hnangv nor zoux. Liuz wuov nzunc hnoi lorqc, mv dauh sieqv dorn hnangv nor gorngv liuz mbuox mv dauh hungh dorn oc. Hungh dorn gorngv mbuox ninh, Dorc aac, meih bieqc hnyouv dorngc mi'aqv. Yie nyei die naaic mv zeiz maaiz maaic nyei mienh. Ninh nyei biouv naaic mv zeiz maaic nyei mienh. Ninh naaic zoux hungh. Ninh nyei biouv naaic ninh bun oc, ninh baeqc baeqc bun hnangv. Weic zuqc ninh baeqc baeqc bun hnangv, maaih longc nor meih tov ninh bun mi'aqv. Mv baac meih gorngv meih daaih maaiz oc, naaic benx wuov janx nyei waac heuc insult bun taux ninh. Mv baac ninh gorngv mbuox taux deix hnangv nor zuov bun aqv, bun joih ninh. Mv dauh sieqv dorn mv zuqc maaiz oc, bou zanc gaeqv joih daaih bun duqv mi'aqv. Se gorngv ninh tov ninh zipv hnangv oc, duqv mi'aqv. Mv baac ninh mv tov, ninh gorngv ninh dorh daaih maaiz. Maaih camv nyei oc, mienh sienx Tin-Hungh mienh mbuo laaic duqv hnangv nor. Ninh mbuo zuqc dorh haaix nyungc maaiz fai dorh haaix nyungc bietv fai se daaih duqv Tin-Hungh nyei en yiem ninh mbuo nyei maengc. Mbuo oc, maaih dauh mienh wuov, Simon wuov, zoux faatv nyei mienh, ninh haih laaic duqv hnangv nor. Yie dorh deix yie maaih nyei zinh nyaanh maaiz Singx Lingh nyei qaqv maah! Bide gorngv mbuox ninh oc, Meih nyei zinh zoih caux meih oix zuqc mietc. Mbuo jangx jienv oc, Tin-Hungh nyei en oc, oix zuqc zipv, mv haih bieqc duqv. Da'nyeic nyungc oc, God's grace is to be appreciated. Mv daaih gorngv Tin-Hungh nyei en naaic mbuo oix zuqc zipv oc. Tin-Hungh nyei en naaic mbuo oix zuqc zieqv duqv ninh nyei en, fai gorngv oix zuqc zieqv duqv Ziouv nyei en-zingh. Maaih deix mienh, O, hnangv nor Tin-Hungh nyei en naaic baeqc bun yie mbuo daaih nor, yie mbuo mv zieqv duqv Tin-Hungh nyei en-zingh fai oc? Lomaa Sou mienh hnangv nor gorngv oc. Lomaa Sou 5 zaang 20 yiemc ninh gorngv, Zuiz yiem haaix cuotv camv, Tin-Hungh nyei en yietc zei yiem wuov camv faaux. Baulo ninh hnangv nor gorngv, mv gunv ndongc haaix waaic nyei dorngx oc, Tin-Hungh nyei en haih gaux bun ninh mbuo, haih njoux ninh mbuo. Ninh gorngv eix leiz hnangv nor, mv gunv mbuo nyei maengc zinh ndaangc naaic zoux haaix nyungc ndongc haaix waaic baac Tin-Hungh haih njoux mbuo nyei. Weic ninh gorngv oc, zuiz camv nyei haaix ndau naaic en gauh camv jiex oc. Liuz maaih deix mienh bieqc hnyouv dorngc mingh, ninh mbuo mv zieqv duqv Tin-Hungh en-zingh. Ninh mbuo gorngv, Hnangv nor naaic nor, mbuo corc baamz jienv zuiz mingh oc, cingx bun oc Tin-Hungh nyei en camv jienv faaux fai? Ninh mbuo hnangv nor gorngv oc. Liuz Baulo ninh gorngv, ninh dau ninh gorngv, Zungv maiv zeiz. Ei Ziouv nyei jauv mbuo zungv daic mi'aqv. Wuov nyungc mbuo hnangv haaix nor haih baamz jienv zuiz mingh? Lomaa Sou 6 zaang 1 yiemc taux 2 yiemc. Baulo fiev taux mbuox taux ninh mbuo oc, mbuo naaic mouz laanh mienh benx zuiz-mienh. Tin-Hungh oc, ninh daic weic mbuo nyei zuiz. Se gorngv mbuo nyiemc longc mbuo nzuih nyiemc longc hnyouv sienx oc, mbuo duqv njoux. Hnangv naaic duqv njoux liuz Tin-Hungh en longx gorngv mbuo, mbuo baamz jienv zuiz mingh fai? Liuz bun Tin-Hungh en zanc-zanc camv jienv mingh fai oc? Baulo gorngv mv haih hnangv nor oc, zungv zeiz zungv haih hnamv taux hnangv nor. Weic zuqc haaix nyungc oc? Weic zuqc zorngv mbuo sienx Tin-Hungh norm ziangh hoc naaic, mbuo daic yiem zuiz mi'aqv. Mbuo ziangh weic Tin-Hungh hnangv nor. Maaih camv mienh mbuo sienx Tin-Hungh daaih ninh mv bieqc hnyouv oc. Mbuo zuqc zieqv duqv Tin-Hungh en-zingh nyei. Mv zeiz gorngv mbuo janx nyei waac gorngv abuse oc. Mv zeiz gorngv mbuo abuse Tin-Hungh nyei en oc. Weic zuqc Tin-Hungh en longx gorx, yie zoux zuiz yie dorngc liuz, yie nyiemc liuz, ninh aengx guangc nyei zuiz liuz, yie daaih mv lauh aengx zoux jienv mingh aqv. Mv zeiz hnangv nor. Ging-Sou yiem wuov 1 Yo^han Sou 3 zaang ninh gorngv sienx Tin-Hungh mienh mbuo mv haih zanc-zanc baamz jienv zuiz mingh. Mbuo ziouc zieqv duqv Ziouv nyei en-zingh oc, weic Ziouv nyei en hlo haic, jangv haic, ndaauv haic bun taux mbuo oc. Liuz nor mbuo mv haih baamz jienv zuiz mingh, mbuo zuqc daic yiem zuiz. Naaiv naaic gorngv taux naaiv nor mbuo gorngv naaic, mbuo gorngv naaiv haih benx mbuo aqc duqv mangc taux nor, yie gorngv taux bun mbuo zoux domh mienh mienh oc. Mbuo zoux domh mienh mienh mbuo longx gorngv fungc aqv, longx gorngv nyei domh mienh. Mv baac mbuo ndongc haaix jaa longx, mbuo fu'jueiv jaa zoux waaic bun mbuo. Mbuo fu'jueiv mv zieqv duqv oc. Naaic mbuo gorngv hnangv nor, mv baac mv zeiz hnangv nor, horpc zuqc hnangv nor oc. Horpc zuqc nor mbuo jaa longx bun mbuo fu'jueiv nor, mbuo fu'jueiv jaa hiuv duqv domh mienh nyei en-zingh, jaa zoux longx bun domh mienh. Horpc zuqc naaic hnangv nor. Ging-Sou ninh njaaux taux naaic hnangv nor. Mbuo hiuv duqv Tin-Hungh nyei en zingh, Tin-Hungh ndongc haaix longx bun mbuo, mbuo jaa zoux longx bun Tin-Hungh, jaa ei Tin-Hungh. M'daaih hnangv mbuo nyei fu'jueiv nor, mbuo longx gau, mbuo yiem mbuo ganh maaih jienv mbuo zuqc sienv duqv nyanc. Hnangv yie gorngv nor, zinh ndaangc yie naaiv nor biouv maaih camv lorqc, mv baac yiem mbuo deic-bung naaic mv maaih biouv naaic, mbuo gaeqv duqv norm biouv, mbuo zuqc sienv duqv nyanc, nanv jienv mingh bun mbuo nyei fu'jueiv oc. Mbuo duqv deix haaix nyungc ga'naaiv yiem ndongc haaix go mingh huox fai ni oc, mbuo ganh zuqc sienv duqv nyanc mingh dorh mingh bun mbuo fu'jueiv. Mv baac ninh zungv gorngv laengz zingh fai oc, fai ninh zungv mv hiuv duqv a'hneiv fai. Naaic mbuo hnangv nor hnamv oc, mbuo jaa bun ninh mbuo buatc ninh mbuo jaa zieqv mv duqv. Naaiv hnangv nor, janx nyei waac gorngv abuse grace hnangv nor, mv zieqv duqv Tin-Hungh nyei en zingh nor. Tin-Hungh jaa longx gau mbuo, mbuo jaa zieqv mv duqv ninh en zingh. Naaic mv zeiz hnangv nor nyei, baamz zuiz naaic hnangv nor. Hnangv mbuo nyei fu'jueiv nor, mbuo mv muangx mbuo domh mienh waac oc. Hnangv yie gorngv nor, zuqc nyei mbuo gorngv zuqc nyei ninh mbuo mv muangx naaic oc. Bun cing ninh mbuo mv zieqv duqv en zingh oc. Tin-Hungh nyei en oc, bun sienx Tin-Hungh nyei mienh oc. Mv daan hnangv, mv daan gorngv mbuo zieqv duqv Tin-Hungh nyei en naaic bun sienx Tin-Hungh nyei mienh oc. Sienx nyungc, mbuo sienx Tin-Hungh nyei mienh naaic, mbuo haih biaux ndutv daic nyei qaqv. Ninh nyei en naaic hnangv nor, weic haaix nyungc mbuo zuqc zieqv duqv ninh nyei en zingh oc? Weic zuqc ninh nyei en bun mbuo zieqv duqv gorngv, bun mbuo hiuv duqv gorngv mbuo haih biaux ndutv daic nyei qaqv. Haaix jiex gorngv nor, zorngv maaih Tin-Hungh nyei en njiec daaih yiem mbuo nor, mbuo daaih zuqc Tin-Hungh dingc zuiz, zuqc ndortv deic nyuoqc oc. Mv baac weic Tin-Hungh nyei en, mbuo mv zuqc hnangv nor. Daic naaiv mv zeiz gorngv yietc nzunc hnangv oc. Maaih deix mienh mbuo gorngv, Yie sin dangx qiex dangx nor ziangx loh. Mv baac mv zeiz hnangv nor. Ging-Sou ninh gorngv taux buo nyungc bun mbuo mangc taux. Da'yietv nyungc oc, sin zuqc daic oc. Janx nyei waac heuc temporal death oc. Naaiv ih zanc nyei mbuo nyei sin leih mbuo nyei lingh wuonh norm ziangh hoc hnangv. Qiex dangx nyei naaiv baamh gen ziangh hoc naaic, mbuo nyei sin leih mbuo nyei lingh wuonh hnangv nor hnangv. Ging-Sou gorngv haaix dauh mv maaih qiex, wuov dauh mienh ziouc daic mi'aqv. Yaagorpc Sou ninh hnangv naaiv gorngv. Liuz norm ziangh hoc yiem naaiv baamh gen ziangh hoc naaiv, mbuo qiex dangx norm ziangh hoc naaic, mbuo nyei sin leih mbuo nyei lingh wuonh. Mbuo nyei lingh wuonh mingh tin-dorngh oc, caux Tin-Hungh yiem. Liuz mbuo nyei sin biopv njiec ndau mi'aqv. Hnangv nor. Da'nyeic nyungc daic oc, benx lingh wuonh nyei daic oc. Janx nyei waac gorngv spiritual death. Mv nyungc naaiv lingh wuonh leih Tin-Hungh yietc liuz seix oc, mingh ndortv deic nyuoqc oc, weic zuqc mbuo mv sienx kaux Tin-Hungh. Haaix dauh mv sienx kaux Tin-Hungh, ninh mbuo ginv oc, mingh ndortv deic nyuoqc. Naaic hnangv nor, zorqv mbuo sienx kaux Tin-Hungh, mbuo ginv mingh tin-dorngh, ginv mv sienx Tin-Hungh, mbuo ginv mingh deic nyuoqc. Mv baac mbuo zuqc mbuox ninh mbuo taux qangx bun ninh mbuo haih ginv. Naaiv jienv nyei oc, da'yietv nyungc mbuo buatc oc, temporal death oc, da'nyeic nyungc oc, spiritual death. Da'faam nyungc oc, Janx nyei waac gorngv eternal death. Mv nyungc naaiv yietc liuz daic oc, sin caux lingh wuonh yietc liuz leih Tin-Hungh oc. Mbuo sienx Tin-Hungh mienh naaiv mbuo daic naaiv, norm hoc qiex dangx oc. Te^saa^lo^ni^gaa Sou ninh gorngv, norm hoc qiex dangx naaic mbuo nyei sin oc, leih mbuo nyei lingh wuonh. Liuz mbuo nyei lingh wuonh mingh tin-dorngh mi'aqv, mbuo nyei sin njiec ga'ndiev ndau biopv jienv oc. Mv baac liuz Ging-Sou ninh gorngv, Te^saa^lo^ni^gaa Sou da'4 zaang gorngv, da'nyeic nzunc dongh Yesu Giduc daaih, ninh dorh jienv dongh sienx Tin-Hungh mienh daaih caux jienv oc, mbuo nyei lingh wuonh oc. Liuz mbuo nyei mienh nyei ga'ndiev oc, dongh daic mingh nyei mienh oc, ninh mbuo nyei sin aengx paan nangh daaih oc, aengx gapv mbuo nyei lingh wuonh. Liuz ziangh jienv nyei mienh oc, dongh mv gaengh daic nyei mienh oc, ninh mbuo sin duqv goiv yienc, duqv buangh Tin-Hungh yiem wuov ndaamv-lungh. Ninh mbuo hnangv nor, jiex gorngv mbuox mbuo niaa, weic naaic zorngv sienx Tin-Hungh nyei mienh oc, ninh mbuo sin ninh mbuo daic mi'aqv oc, ninh mbuo sin leih ninh mbuo qiex mi'aqv oc, leih ninh mbuo nyei lingh wuonh mi'aqv oc. Mv baac se gorngv taux ninh mbuo souv jienv Tin-Hungh nyei baeqc wuov norm weic ninh mbuo zuqc dingc zuiz oc. Mv gunv gorngv ninh mbuo mbungv ndortv njiec koiv oc, Ging-Sou ninh gorngv koiv zungv bun ninh mbuo mbungv cuotv daaih aengx gapv jienv ninh mbuo lingh wuonh oc, bun ninh mbuo zuqc dingc zuiz. Liuz yiem naaic mingh wuov douc yietc liuz yietc seix leih Tin-Hungh oc, Janx nyei waac heuc eternal death. Daic dongh yietc liuz yietc seix wuov nzunc. Mbuo mouz laanh mienh naaic zuqc daic nyei oc. Mbuo daic mbuo nyei temporal death naaic, mouz laanh mienh zuqc daic nyei. Daic mbuo nyei sin leih mbuo nyei lingh wuonh naaic, Ging-Sou ninh gorngv daic naaic benx fuqv bun taux mbuo, weic zuqc bun mbuo haih duqv caux Tin-Hungh yietc liuz yiem. Mv baac mbuo mv oix daic yiem mbuo nyei lingh wuonh caux mbuo nyei sin leih Tin-Hungh yietc liuz naaic mingh deic nyuoqc oc. So mbuo horpc zuqc laengz zingh Tin-Hungh nyei en weic naaic. Tin-Hungh nyei en bun mbuo hingh jiex daic nyei qaqv. Mv daan hnangv, Tin-Hungh nyei en oc, bun mbuo sienx Tin-Hungh nyei mienh oc, bun zuiz-mienh haih hingh jiex, mv daan gorngv daic nyei qaqv hnangv, mv baac zuiz nyei qaqv. Zuiz nyei qaqv oc, naaiv yiem njoux mbuo cuotv daaih yiem zuiz qaqv oc. Weic Tin-Hungh nyei en, zuiz-mienh haih duqv hingh jiex zuiz, haih zoux horpc Tin-Hungh nyei, zoux horpc Tin-Hungh, zoux horpc Ziouv. Baulo ninh hnangv nor gorngv yiem Ko^lin^to jiu-baang ninh gorngv, zinh ndaangc meih mbuo yaac maaih deix zoux naaiv nyungc sic nyei mienh. Mbuo zoux ziex nyungc zuiz oc. Ninh saauv jienv yiem wuov Ko^lin^to Sou da'6 zaang wuov, ninh saauv jienv ziex nyungc nyei. Mv baac ih zanc oc, meih mbuo kaux Ziouv Yesu Giduc caux mbuo nyei Tin-Hungh nyei Singx Lingh ziouc duqv nzaaux nzengc mbuo nyei zuiz, bun meih mbuo benx Tin-Hungh nyei cing-nzengc nyei mienh, yaac duqv caux Tin-Hungh horpc hnyouv daaih. Da'yietv Ko^lin^to Sou da'6 zaang 11 yiemc. Ninh gorngv mv daan gorngv mbuo hingh jiex daic nyei qaqv, mv baac bun mbuo hingh jiex zuiz nyei qaqv oc. Naaiv jienv nyei bun mbuo, mbuo zieqv duqv Ziouv nyei en-zingh nyei mienh oc, mbuo mv horpc zuqc baamz jienv zuiz mingh. Mbuo mv horpc zuqc zoux dorngc Tin-Hungh mingh, mv baac mbuo daaux nzunc mbuo zuqc zoux horpc Tin-Hungh. Naaic hnangv nor nyei. Naaiv jiex gorngv mbuox mbuo, mbuo nyei fu'jueiv oc, se gorngv haaix dauh fu'jueiv hiuv duqv mbuo domh mienh en-zingh nyei mienh naaic, ninh mbuo zoux horpc mbuo nyei hnyouv. Nzunc baav ninh mbuo zoux dorngc nyei lorqc. M'daaih hnangv mbuo nor, mbuo ndongc haaix maaih hnyouv oix zoux horpc Tin-Hungh nyei hnyouv, mv baac nzunc baav mbuo maaih zoux dorngc nyei. Mbuo nyei fu'jueiv yaac da'hnangv nor, ninh mbuo ndongc haaix maaih hnyouv tongx nimc taaih mbuo nyei domh mienh, maaih zuqc ninh mbuo dorngc nyei. Mv baac mangc taux ninh mbuo nyei maengc, mangc taux ninh mbuo hnangv nor ziangh ninh mbuo nyei maengc nor, camv nyei oc, ninh mbuo oix zoux horpc mbuo nyei hnyouv. Naaic jienv nyei bun mbuo mangc taux naaic oc. Yesu Giduc oc, ninh gorngv taux mbuox mbuo gorngv, mbuo mv daan gorngv zuqc maaih hnyouv zoux horpc Tin-Hungh, maaih hnyouv hnangv Yesu Giduc, maaih hnyouv ei jienv Tin-Hungh nyei waac zoux, maaih hnyouv zoux cing-nzengc oc. Tidatc Sou 2 zaang 11 yiemc taux 12 yiemc naaic ninh hnangv nor gorngv, ninh gorngv, Tin-Hungh nyei en zungv biux mengh cuotv daaih weic bun maanc mienh duqv njoux. Naaiv nyungc en njaaux mbuo guangc nqoi dongh maiv taaih Tin-Hungh caux baamh mienh hnyouv hanc zoux nyei yietc zungv, ziouc yiem naaiv jaax lungh ndiev gunv duqv ganh, zoux baengh fim nyei yaac gan longx Tin-Hungh. Tidatc Sou ninh gorngv mbuox mbuo, Tin-Hungh nyei en naaic, grace naaic, Tin-Hungh nyei en naaic, benx mbuo nyei motivation. Grace naaic mbuo nyei motivation for holy living. Janx nyei waac gorngv oc, Tin-Hungh nyei en naaic benx mbuo nyei donv fai mbuo nyei nunz fai mbuo nyei orn fai bun mbuo gorngv oix zuqc ziangh weic Tin-Hungh, oix zuqc ziangh horpc Tin-Hungh. Naaic mbuo nyei hnangv nor mouz deix hnangv nor. Weic mbuo zieqv duqv Tin-Hungh nyei en oc, mbuo oix zuqc ziangh cing-nzengc nyei jauv. Ninh gorngv naaic hnangv nor. Da'faam nyungc, mv daan gorngv da'yietv nyungc mbuo gorngv taux mbuo zuqc, mbuo mouz laanh mienh mbuo zuqc zipv Tin-Hungh nyei en oc. Mv daan gorngv mbuo zipv Tin-Hungh nyei en hnangv, mbuo mv baac mbuo zuqc hiuv duqv Tin-Hungh nyei en zingh. Da'faam nyungc oc, God's grace is to be extended. Oc, Tin-Hungh nyei en oc, mbuo oix zuqc ziangh weic liouc Tin-Hungh nyei en. Extended hnangv nor, se gorngv mbuo zipv Tin-Hungh nyei en oc, zipv duqv Tin-Hungh en nyei mienh yiem mbuo nyei maengc oc, liuz wuov nzunc hnoi nor mbuo hiuv duqv Tin-Hungh nyei en zingh yiem mbuo nyei maengc oc. Hnangv nor nor mbuo yaac zuqc liouc Tin-Hungh nyei en. Duqv zipv Ziouv nyei en nyei mienh, mouz laanh mienh oc, mbuo duqv zipv Singx Lingh bun nyei ziex nyungc zingh nyeic. Liuz nor mbuo zuqc liouc dongh mbuo maaih nyei zingh nyeic bun taux mienh oc. Naaiv Bide ninh gorngv dauh dauh duqv zipv Tin-Hungh nyei zingh nyeic yaac oix zuqc goux longx. Haaix dauh zipv haaix nyungc zingh nyeic oix zuqc longc tengx zuangx mienh. Da'yietv Bide Sou 4 zaang 10 yiemc. Mbuo mouz laanh mienh oc, mbuo duqv zipv Tin-Hungh nyei en nyei mienh, duqv zipv Tin-Hungh liouc daaih oc. Gorngv eix leiz naaic mbuo nyei maengc hnangv wuom-ginv nor, wuom-ginv fai wuom-paih fai oc, mv dungx bun taux mbuo ganh hnangv nyei. Zinh ndaangc mbuo zeiz nyei oc, mbuo dorh jienv wuom-ginv taux mbuo nyei biauv daaih mbuo ganh duqv longc. Mbuo longc mv nzengc mv baac mbuo wetc cement daaih buangv nzengc daaih dapv jienv wuom gu'nyuoz oc, zoux gau wuom benx dingc dingc dongh nzengc. Mv baac mbuo mauv weic mbuo ganh duqv hnangv. Mbuo laaic duqv wuom naaic hnangv nor. Mv baac Tin-Hungh nyei en mv zeiz hnangv nor. Se gorngv mbuo zoux wuom-ginv nyei mienh, mbuo zoux pipe fai wuom-graeng nyei mienh oc, hnangv Meiv Guoqv deic-bung nor, meih dorh yie, yie dorh meih bieqc taux nyei. Ih zanc naaic dorh taux meih nyei, m'daaih dongh wuov norm wuom-graeng daaih, wuom-jauv daaih, wuom-zingv daaih taux oc. Mv baac zorqv taux meih biauv meih mv bungx, meih ziouc mv duqv wuom. En naaic hnangv nor, bun mbuo mangc taux bungx wuom nyei jauv oc. Mv gunv gorngv mienh bungx wuom taux meih biauv, mv baac meih mv niouv bungx naaic, meih zungv mv duqv wuom longc. Meih zuqc niouv wuom meih sai duqv. Tin-Hungh nyei en naaic hnangv nor. Ninh liouc ninh en taux bun mbuo mangc taux mbuo mv zipv mbuo mv duqv oc. Weic naaiv maaih ziex dauh mienh ninh mbuo buatc nyei lorqc, buatc Tin-Hungh nyei en zoux cuotv ziex nyungc nyei, mv baac ninh mbuo ganh nyei maengc, ninh mbuo ganh buonv-deic maengc ninh mv zipv, ninh mv zipv Tin-Hungh oc. Yesu gorngv taux oc, yietc dauh mienh zoux benx fangx oc, gorngv taux dongh mv liouc en nyei mienh oc, mv liouc taux Tin-Hungh en, duqv zipv Tin-Hungh nyei en nyei mienh, zieqv duqv Tin-Hungh nyei en nyei mienh, oix zuqc liouc Tin-Hungh nyei en bun taux ganh dauh mienh. Mv baac maaih dauh mienh oc, duqv zipv Tin-Hungh nyei en daaih, mv baac ninh mv hiuv duqv yaac mv zieqv duqv Tin-Hungh nyei en zingh. Duqv zipv liuz mv baac zieqv mv duqv, liuz yaac mv liouc Tin-Hungh en. Ninh hnangv naaiv gorngv yiem Matv^taai Sou 18 zaang 23 yiemc mingh taux 35 yiemc. Yesu gorngv taux bou maiv kangv guangc zaeqv nyei waac-beiv. Ninh gorngv maaih laanh bou oc, maaih laanh bou nor qiemx mv dauh hungh 1000 talent. Mbuo hiuv duqv oc, yietc norm oc, mv nyungc talent nor, yietc norm talent nor, se ndongc duqv yietc laanh mienh zoux 15 hnyangx gong. 15 hnyangx gong naaic bietv duqv yietc norm talent hnangv oc. Mv baac mv dauh mienh naaiv qiemx hungh 10000 talent, maaih leiz gorngv yietc liuz yietc seix ziex doic mienh naaic mv maaih hnoi haih jaauv duqv sung. Mv dauh hungh naaiv Tin-Hungh oc, mv dauh bou naaiv mouz laanh mienh dongh mbuo. Mbuo qiemx Tin-Hungh nyei zaeqv, haaix nyungc zaeqv oc? Tin-Hungh oc, ninh guangc mbuo nyei zuiz. Mbuo benx zuiz-mienh, Tin-Hungh guangc mbuo nyei zuiz nyei zaeqv. Mbuo qiemx zuqc Tin-Hungh oc, mbuo qiemx Tin-Hungh nyei zaeqv. Mv baac oc, Tin-Hungh, mbuo tov, mbuo gorngv, Ziouv aac, tov meih guangc meih zuiz. Yie longc nzuih nyiemc longc hnyouv sienx tov meih guangc nyei zuiz. Tin-Hungh guangc mbuo nyei zuiz mi'aqv. Mv baac diqc dauh mienh oc, ga'hlen nyei mienh wuov nzunc hnoi dongh dauh mienh duqv ninh guangc liuz, ninh mingh taux norm dorngx, buatc ninh ganh la'gaeng doic qiemx mv dien ninh hnangv, qiemx dongh mv dien 100 norm zinh hnangv oc. 100 norm zinh naaic, yietc norm zinh yietc hnoi nyei gong, 100 hnoi hnangv zungv zoux sung mi'aqv. Ninh ganh nyei doic qiemx jienv ninh 100 norm gong-zinh hnangv oc. Ninh zanc naaic nanv jienv wuov dauh nyei jaang oc, Jauv yie, jauv yie, tov meih guangc yie, tov meih guangc yie. Ninh mv maaih hnyouv ndaauv, mv hiuv duqv liouc Tin-Hungh nyei en hnangv dongh ninh duqv zipv Ziouv nyei en. Ninh nanv jienv dauh zoi dauh bieqc loh mingh. Mienh haiz taux ninh hnangv nor zoux, gox taux hungh, hungh aengx hnangv nor zoux bun ninh, weic zuqc ninh mv zieqv duqv hungh nyei en-zingh. Mbuo maaih camv nyei oc, duqv Tin-Hungh guangc mbuo nyei zuiz, guangc mbuo nyei zaeqv. Mv baac mienh qiemx mbuo nyei zaeqv, zorc dorngc mbuo nyei zuiz oc, mv dienv hnangv, mv haih guangc. Hnangv yie gorngv oc, 30 hnyangx zinh ndaangc yie wuov Janx-Lauv deic-bung oc, caux jangx taux nyei. Weic zuqc mbuo mv hiuv duqv nyei aqv. Bide ninh gorngv oc, naaiv naaic jiez gorn Bide naaic gaax, mienh zoux dorngc yie yietc hnoi naaic guangc mbu'ziex nzunc. Buo nzunc cuotv sienx Tin-Hungh longx nyei mienh nor, yietc hnoi naaic, yietc hnoi naaic dongh dauh mienh zoux buo nzunc naaic yie guangc nor, yie sienx Tin-Hungh longx hnangv. Hnangv buo nzunc nor mv baac mv gaux, hnangv naaiv siec nzunc mangc gaax. Siec nzunc nor daaih gaux lorqc daaih. Ninh mbuo fingx naaic siec nzunc nor gauh camv jiex buo nzunc mi'aqv niaa. Daaih dongh wuov dauh mienh zoux yietc hnoi dorngc siec nzunc naaic fungc hnangv nor. Yesu gorngv mv zeiz lorqc. Siec nzunc 70 nzunc maaih, eix gorngv yietc liuz oc, tov mienh guangc mienh nyiemc dorngc naaic, m'dangv Tin-Hungh guangc meih nyei zuiz nor. Naaiv jienv yie mbuo nyei maengc oc, zipv Tin-Hungh nyei en nyei mienh, zieqv duqv Tin-Hungh en zingh nyei mienh, oix zuqc liouc Tin-Hungh nyei en bun taux ganh dauh. Mv dungx hnangv dauh nor, qiemx hungh oc, yietc ziepc cin talent. Tov hnangv oc, nzie yie maah, yie laengz jauv nyei lorqc. Hungh hiuv duqv ninh mv haih jauv, mv baac guangc mi'aqv. Mv baac ninh nyei doic oc, qiemx mv dienv 100 nyei gong-zinh hnangv. Mv baac haih nanv jienv ninh doic nyei jaang daaih hnangv nor zoux, haih zorqv ninh doic mingh wuonx jienv loh. Mbuo mangc taux dauh mienh mbuo gorngv, Uv, naaic mv haih hnangv nor haah. Ndongc naaic zieqv duqv en zingh mienh guangc nyei. Nzunc baav mbuo mangc taux mbuo ganh mbuo mv baac hnangv nor. Mienh gorngv dienv horpc mbuo nor, o, gengh se Yesu oc, doz benx dauh baamh mienh zeix mbuo daaih oc, daaih zuoqc mbuo oc. Nyungc-nyungc ninh zoux naaic longx nyei sic hnangv, tengx ninh mbuo fingx mienh. Zuqc ninh mbuo fingx mienh zorqv jienv ninh oc, mborqv ninh, tuiv ninh, mbaix ninh. Ninh mv ko lo oc, ninh ding yiem ziepc nzaangc jaax weic mbuo nyei zuiz, weic ninh mbuo zuiz, weic mbuo nyei zuiz. Naaiv gengh mbuoqc horngh nyei oc, ninh nyei en bun taux mbuo naaic, mbuo hnamv zaaic. Se gorngv mbuo liouc oc, liouc Tin-Hungh nyei en oc, bun mbuo nyei doic, mbuo jangx taux naaic, Tin-Hungh hnangv nor liouc en bun mbuo. Mbuo jangx taux Yesu gorngv, mbuo zuqc guangc mienh nyei zuiz hnangv Tin-Hungh guangc mbuo nyei zuiz nor. Naaiv gorngv taux liouc nyei en bun mbuo mangc taux naaiv hnangv nor. Hnangv yie gorngv nor, hnangv wuom-gaengv fai wuom-ginv nor, bun wuom liouc daaih. Yiem da'nyeic Ko^lin^to Sou da'betv zaang da'yietv yiemc taux da'juov yiemc gorngv, mbuo buatc oc, maaih norm jiu-baang nor, ninh heuc Maa^si^ndo^nie. Norm Maa^si^ndo^nie Saengv nyei jiu-baang oc, ninh mbuo naaic jiemc nyei jiu-baang. Mv baac weic zuqc Ye^lu^saa^lem oc, ninh mbuo sienx Tin-Hungh daaih, juix kuv fienx faaux taux ninh mbuo saengv oc, liuz ninh mbuo maaih mienh sienx Tin-Hungh camv nyei. Liuz ninh mbuo ganh naaic ninh mbuo jiemc nyei, mv baac ninh mbuo gengh a'hneiv haiz taux gorngv yiem wuov ndiev Yu^ndie Saengv nyei jiu-baang oc, ninh mbuo gengh buangh zuqc kouv naanc nyei sic. Ninh mbuo gapv nyaanh daaih bun Baulo, gorngv mbuox Baulo, Yie mbuo oix maaih buonc tengx deix ninh mbuo, weic zuqc yie mbuo duqv Tin-Hungh nyei fuqv liouc yiem ninh mbuo daaih. Ninh mbuo gorngv taux oc, hnangv wuov Lomaa Sou nor, weic zuqc Apc^laa^ham nyei douh zong oc, Tin-Hungh nyei fuqv liouc taux naaic bun taux yie mbuo. Ih zanc yie mbuo buatc ninh mbuo kouv naanc, yie mbuo oix liouc deix Tin-Hungh fuqv bun taux ninh mbuo. Yiem da'nyeic Ko^lin^to Sou da'betv zaang da'yietv yiemc oc, liuz ninh mbuo siou zinh zoih dongh ninh mbuo maaih nyei zoqc nyei oc, mv baac bun Baulo dorh jienv mingh taux ndiev Yu^ndie Saengv nyei jiu-baang tengx ninh mbuo, liouc Tin-Hungh nyei en bun taux ninh mbuo. Yiem Fi^lipv^poi Sou da'nyeic zaang 12 yiemc, Baulo heuc mv norm jiu-baang mienh gorngv, Oix zuqc gamh nziex sin zinx jienv longc qaqv zoux ziangx meih mbuo duqv njoux nyei gong. Maaih deix mienh ninh mbuo sienx Tin-Hungh daaih, ninh mbuo mv hiuv duqv gorngv ninh mbuo oix zuqc gamh nziex sin zinx jienv longc qaqv zoux ziangx Tin-Hungh heuc ninh mbuo zoux nyei gong. Baulo oix ninh mbuo zoux haaix nyungc gong oc? Baulo oix ninh mbuo zipv Tin-Hungh nyei en. Baulo oix ninh mbuo oc, mv daaih gorngv zipv hnangv, zieqv duqv Tin-Hungh nyei en-zingh. Liuz Baulo oix ninh mbuo liouc Tin-Hungh nyei en-zingh yiem ninh mbuo maengc zuov taux ninh mbuo buangh Tin-Hungh. Ninh gorngv eix leiz naaic hnangv nor hnangv oc. Janx nyei waac gorngv heuc mbuo zuqc hnangv nor zoux dongh mbuo duqv njoux nyei en oc, mbuo zuqc zoux jienv mingh. Mv dungx dingh yie gorngv liuz mv deix waac yie sienx mi'aqv loh. Naaiv maaih deix mienh ninh mbuo laaic duqv hnangv nor oc, liuz maengc daaih mv yienc mi'aqv. Daaih nzuonx mingh zoux loz sic, mv zeiz hnangv nor. Ninh gorngv eix leiz naaic mv zeiz hnangv nor. Mbuo dorh Ging-Sou daaih longc yiem mbuo nyei maengc oc. Yesu gorngv oc, ninh gorngv taux mbuo jangx diqv haav, en naaiv Yesu gorngv taux yiem Tin Deic Douh mingh taux Laauc Yaangh Sou naaic buangv nzengc Tin-Hungh nyei en. Mv baac Yesu gorngv nyei waac-meiv fai waac-beiv naaic camv gorngv kungx gorngv taux ninh en hnangv. Guon nyei oc, yie bun mbuo jangx taux Yesu gorngv taux en nyei jauv. Ninh gorngv taux Tin-Hungh nyei en oc, ninh gorngv a'ngunc huingx zoux gong nyei mienh nyei waac-beiv oc. Yiem Matv^tai Sou 20 zaang da'yietv yiemc taux 16 yiemc, mbuo haaix dauh hiuv nyei oc, liuz yie zunv daaih gorngv duqv mi'aqv. Ninh nyei waac-beiv oc, ninh gorngv taux gorngv ninh nyei waac-beiv nyei mouz deic naaic gorngv taux Tin-Hungh nyei en oc. Naaiv maaih deix mienh bieqc hnyouv dorngc ninh mbuo faan daaih ziex nyungc nyei. Zien naaiv ninh nyei mouz deic naaic gorngv taux en hnangv. Mv diuh waac-beiv naaic bun cing gorngv taux Tin-Hungh nyei en mv zeiz gorngv mbuo mienh haih bietv duqv. En naaic Tin-Hungh baeqc baeqc bun. Tin-Hungh ninh gorngv Tin-Hungh zoux Ziouv gunv mienh se hnangv dauh a'ngunc huingx nyei ziouv nor. Lungh ndorm nziouv nyei oc, ninh mingh lorz mienh daaih tengx ninh zoux gong. Lungh aanx oc, ninh yaac mingh lorz, lungh ndorm aanx deix nduoh norm ziangh hoc ninh yaac lorz mienh daaih zoux gong. Lungh aanx 12 norm ninh aengx mingh lorz guanh mienh daaih zoux gong. Aengx njiec aanx buo norm ziangh hoc ninh aengx lorz mienh daaih tengx ninh zoux gong. Dongh biaa norm ziangh hoc wuov deix ninh aengx mingh lorz mienh daaih tengx ninh zoux gong. Maaih leiz gorngv dauh ziouv naaic haaix nor heuc mienh daaih tengx ninh zoux gong. Haaix dauh ninh heuc mienh daaih zoux gong, ninh gorngv, Meih daaih zoux gong, yie cingv meih mbuoqc naaiv. Meih zoux gong, yie daaih cingv mbuoqc naaiv. Zoux baac gong oc, ninh heuc yietc zungv mienh daaih liuz ninh bun nyaanh. Kov daaih zoux mv lauh, zoux yietc mong gong nyei mienh duqv nyaanh ndongc naaiv. zoux lauh deix ninh mbuo hnamv daaih gorngv, O, daaih yie duqv camv mv baac lorqc, ninh zoux ndongc naaiv mv baac duqv ndongc naaiv nor, yie zoux lauh duqv gauh camv. Mv gunv zoux ndongc haaix lauh mv baac oc, Tin-Hungh bun fih hnangv nyei. Ninh mv dauh Ziouv oc, gong-ziouv bun fih hnangv nyei. Liuz wuov nzunc hnoi zoux lauh deix guaix oc, gorngv, O, zoux hnyouv mbuo zoux ndongc naaiv lauh duqv ndongc naaiv hnangv. Ninh mbuo laaic duqv gauh camv. Gong-ziouv gorngv mbuox ninh, Mv zeiz, mbuo dingc daaih oc, gorngv meih mbuo zoux ndongc naaiv yie bun mbuo naaiv, mv zeiz. Meih zoux haaix nyungc orqv haic waaic haic oc, yie nyei hnyouv longx daaih bun deix mienh, meih korv-fiqv fai meih mueic jieqv fai? Ninh gorngv nyei eix leiz oc, mv zeiz gong-mienh bietv duqv. Mv baac oc, gong-ziouv bun nyei gong-zinh naaic ei jienv ninh laengz bun nyei benx en, mv zeiz gorngv ninh mbuo zic duqv duqv, bietv duqv duqv. Mv maaih haaix dauh zoux gong-ziouv nyei mienh oc, bun maaih dauh mienh zoux yietc norm yietc hnoi gong, maaih dauh mienh zoux yietc mong gong naaic, bun jaax-zinh fih hnangv, zoux wuov nyungc gong fih hnangv. Mv maaih haaix dauh ziouv hnangv nor zoux. Gong naaic maaih ziex nzangh nyei gong oc, maaih deix zoux duqv gauh camv, maaih deix duqv gauh zoqc naaic hnangv nor ganh nyungc nyei. Mv baac zoux gong fih hnangv nyei gong naaic, mv maaih dauh zoux yietc norm gong, yietc mong gong, caux dauh mienh zoux 12 mong gong duqv fih hnangv. Mv baac naaiv ninh fangx naaic bun mbuo mangc taux en oc, mv zeiz mbuo bietv duqv. M'daaih hnangv mbuo duqv, mv zeiz gorngv meih longx daaih meih sai duqv. Mv baac Tin-Hungh nyei en bun taux mbuo. Mv maaih gong-ziouv hngongx daaih hnangv nor bun oc. Mv baac gong-ziouv ninh gorngv nyei waac-fangx naaic bun taux gorngv Tin-Hungh nyei en. Tin-Hungh nyei en bun oc, ninh oix bun mbu'ziex dongh ninh laengz jienv ninh ganh bun. Yietc norm ziangh hoc duqv gauh camv 10 norm fai ni, mbuo funx daaih nor, mv baac yiem Tin-Hungh bun. Tin-Hungh nyei en naaic ninh baeqc baeqc bun taux mbuo oc. Tin-Hungh nyei en naaic ninh oix bun taux haaix dauh sueih ninh bun oc. Maaih deix mienh mbuo sienx Tin-Hungh daaih, O, deix mienh naaic mv haih sienx Tin-Hungh lorqc. Maaih naaiv hiuv duqv Tin-Hungh nyei en mv haih bun taux ninh mbuo. Mbuo mv hiuv duqv oc. Tin-Hungh nyei en oc, caux baamh mienh juangc naaic. Janx gorngv Tin-Hungh naaic ninh nyei en oc, mv baac baamh mienh zoux nyei naaic Tin-Hungh aengx bun mbuo haih ginv oc. Naaiv gengh mbuoqc horngh Tin-Hungh zeix mbuo daaih maaih ninh nyei fangx zeiv nor, free will oc. Janx nyei waac gorngv Tin-Hungh zeix mbuo daaih maaih ninh nyei fangx zeiv bun mbuo haih ginv. Naaiv naaic mbuoqc horngh nyei hnangv yie gorngv nor, Yo^han Sou da'faam zaang 16 yiemc, Tin-Hungh ndongc naaic hnamv mbuo oc. Tin-Hungh hnamv gorngv mbuo bun Yesu Giduc daaih daic weic mbuo, bun ninh nyei en bun mbuo, mv baac Tin-Hungh yaac bun mbuo ginv. Haaix dauh sienx kaux ninh, wuov dauh mv zuqc mietc duqv yietc liuz nyei maengc. Tin-Hungh nyei en liouc taux bun mbuo ginv. Gorngv taux naaiv nor mbuo mangc duih mbiungc naaiv hnangv nor. Mbiungc naaiv ninh liemh taux longx nyei mienh, waaic nyei mienh liemh taux nzengc. Mv gunv gorngv m'buonc mienh longx gorngv leiz buatc mbiungc kungx njiec ninh mbuo nyei ndau hnangv zeiz oc. Mv baac mbiungc naaiv ninh njiec taux norm-norm dorngx nyei. Mv baac maaih deix mienh naaic mv oix mbiungc liemh taux ninh mbuo caengx jienv faanx oc. O, yie mv zuqc mbiungc liemh. Tin-Hungh nyei en mv baac hnangv nor oc. Se gorngv meih mv dorh ga'naaiv daaih dangv nor, daaih zuqc taux meih aqv. Mv baac meih dangv jienv oc, meih ganh dangv jienv Tin-Hungh en naaic hnangv nor. Sienx fim naaic mbuo zuqc zipv oc. Mbuo zuqc zipv nyei. Zipv Yesu nyei, Yesu zoux nyei gong, zipv Yesu nyei cing-nzengc nyei maengc, sienx kaux Yesu longc nzuih nyiemc longc hnyouv sienx, sienx fim naaic hnangv nor. Hnangv yie gorngv mbuo sienx fim mbuo zuqc hiuv duqv Tin-Hungh oc, hiuv duqv Tin-Hungh, hiuv duqv kuv fienx, hiuv duqv Yesu zoux Ziouv. Liuz wuov zanc hnoi mbuo sienx oc, sienx mbuo gorngv oc, gorngv yie zeiz nyei, Yesu gorngv nyei waac zeiz nyei hnangv nor. Liuz mbuo sienx oc, sienx ninh zoux nyei gong, sienx Ging-Sou nyei waac oc. Liuz mbuo sienx liuz Tin-Hungh oc, mbuo ei jienv zoux, mbuo bungx hnyouv. Sienx naaic hnangv nor nyei, sienx fim naaic hnangv nor. Mv zeiz gorngv mbuo gorngv liuz mv deix waac, mbuo hiuv duqv liuz mbuo gorngv liuz mv deix waac, mv baac mbuo zuqc ei jienv zoux aqv. Mbuo mienh naaic mbuo piatv yietc kang dongh nqa'haav kang. Mbuo mienh naaic mbuo haiz mienh gorngv taux kuv fienx nyei oc, gorngv sienx Tin-Hungh duqv njoux nyei, mbuo oix nyei oc. Sienx Tin-Hungh mienh mv zuqc sipv mienv nyei, mbuo oix nyei oc. Nor mbuo haiz mienh hnangv nor gorngv liuz nor, dorh jienv mbuo gorngv oc. Liuz nor mbuo gorngv, O, mbuo hnangv nor mbuo sienx Tin-Hungh waac, dorh jienv mbuo sienx daaih oc. Sienx daaih, mv baac mbuo mv bungx hnyouv. Mbuo mv sienx ei oc, mbuo mv bungx hnyouv dongh mbuo buangh zuqc nyei sic yiem Tin-Hungh. Mbuo mv ei jienv Tin-Hungh nyei waac. Sienx Tin-Hungh mienh naaiv mv zeiz hnangv sienx dingh nyungc zienh. Nduqc nyungc sienx Tin-Hungh mienh naaic, Tin-Hungh doz oc, benx dauh baamh mienh daaih. Nduqc nyungc Tin-Hungh daaih hnamv mbuo baamh mienh hnangv. Nduqc nyungc sienx mbuo sienx Tin-Hungh naaiv oc, mbuo maaih jienv Ging-Sou nyei waac, mbuo mv zuqc cai gorngv mbuo zuqc nor zoux oc. Tin-Hungh nyei waac naaic ninh gaux mi'aqv. Janx nyei waac gorngv Tin-Hungh nyei waac naaic sufficient. Mv zuqc maaih haaix nyungc jaa bieqc, mv zuqc maaih haaix nyungc tipv, mv maaih haaix dauh tipv bieqc, mv maaih haaix dauh haaix nyungc jaa haaix nyungc bieqc oc. Ging-Sou naaic waac gaux mi'aqv. Corc maaih Ging-Sou daaih ei Ging-Sou zoux mi'aqv. Corc maaih dauh mienh gorngv ninh maaih ganh nyungc siang fai mv zeiz Tin-Hungh nyei waac, mv yiem Ging-Sou, mbuo hiuv duqv naaic mv zeiz mi'aqv oc. Naaic hnangv nor nyei. Haaix nyungc mbuo buatc taux Ging-Sou ninh gorngv haaix dauh tipv haaix nyungc bieqc oc. Ih zanc naaic Tin-Hungh gorngv haaix nyungc mbuox meih naaic oc, Tin-Hungh gorngv mbuox yiem ninh Ging-Sou oc. Tin-Hungh nyei Singx Lingh naaic ninh gorngv, Singx Lingh naaic ninh gong naaic porv mengh Ging-Sou mbuox mbuo. Yesu gorngv oc, Ging-Sou nyei gong naaic hnangv nor, porv mengh Ging-Sou mbuox mbuo dongh bun mbuo jangx taux dongh Tin-Hungh njaaux nyei. Jienv nyei bun mbuo, mv zeiz gorngv mbuo maaih haaix nyungc siang. Naaiv jienv nyei bun mbuo mangc taux sienx fim naaic mbuo zuqc hiuv duqv, mbuo zuqc sienx oc, mbuo zuqc ei jienv zoux. Nqa'haav laai yie gorngv taux, yie guon yie gorngv taux norm waac-fangx bun mbuo mangc taux. Yie gorngv mv dauh sieqv dorn oc, maaih dauh sieqv maiv nyei longx nyei sieqv. Naaiv benx yietc norm fangx bun mbuo mangc taux ninh gorngv, mv norm laangz naaiv yiem Meiv Guoqv deic-bung nyei laangz. Gorngv taux Tin-Hungh nyei en oc, bun mbuo mangc taux yiem Meiv Guoqv deic-bung oc. Liuz mv norm laangz oc, yiem naaiv Meiv Guoqv deic-bung maaih mv buonc mienh ninh mbuo maaih muoz-doic camv nyei. Maaih muoz-doic, maaih gorx, maaih youz, maaih camv nyei oc, maaih muoz-doic cien-ceqv camv gorx yiem norm laangz. Mv baac maaih dauh sieqv oc, yiem norm laangz oc, caux jienv ninh maa mbuo yiem nqemh. Nqemh ninh maa mbuo oc, nqemh ninh maa mbuo gunv ninh, nqemh ninh maa mbuo gorngv ninh, gengh maiv oix yiem biauv yaac aax. Hlo daaih mangc mv duqv taux hlo ziangh hoc aqv, oix biaux ninh maa mbuo biauv aqv. Ninh weic zuqc haaix nyungc? Yiem biauv ninh oix dangh mba'zorng nyei huin, ninh oix dangh mbietc nyei huin, m'normh ninh oix dangh 10 norm huin. Zoux haaix nyungc ninh maa mbuo gorngv ninh, zoux haaix nyungc ninh maa mbuo gunv ninh, zoux haaix nyungc ninh maa mbuo gengh gorngv ninh hnangv, ninh gengh mangc mv duqv ziangh hoc ninh taux aqv. Liuz wuov zuqc hnoi naaic ninh gengh yietv taux ninh hnyangx hnangv oc. Taux ninh haih cuotv yiem hnangv, ninh mingh mi'aqv. Yiem norm laangz ninh mingh cuotv taux domh ziuh, big city. Mingh taux domh ziuh mingh oc, yiem jienv wuov ninh buatc mienh niouv cie yaauc gorx, ninh gorngv, Dauh mienh naaiv niouv cie yaauc gorx, yie tengx ninh zoux gong nor duqv bieqc ninh cie lorqc. Yiem biauv naaic nyei maa mbuo jiemc mv maaih haaix nyungc cie hnangv nor. Ninh mingh taux tengx dauh mienh zoux gong oc. Tengx dauh mienh zoux gong, dauh mienh naaiv zoux maaic sin nyei mienh nyei ziouv. Ninh mingh tengx mienh zoux maaic sin. Ninh jiez gorn oc, longc ninh ganh nyei sin oc maaic bun mienh. Jiez gorn duqv nyaanh camv nyei weic zuqc ninh lunx. Liuz wuov zuqc hnoi nor ninh gorngv ninh daaih jiez gorn maaic sin liuz hnamv taux ziex nyungc kouv oc, mienh zoux hoic. Ninh jiez gorn oc, jiez gorn buov in oc, longc drug. Buov in daaih dorh hoic ninh sin. Wuov zuqc yietc hnoi ninh bietv duqv nyei nyaanh oc, bietv duqv nyaanh daaih ninh nyei gong-ziouv zorqv buonc mi'aqv, dorh buonc mingh maaiz in mi'aqv oc. Zoux douc haiz siepv gorx ziangh hoc jiex jienv mingh. Ziangh hoc jiex siepv gorx mingh, mv lauh ninh gox jienv mingh, gox jienv mingh, a'mangc jienv mingh. Mienh daaih lorz ninh zoqc jienv mingh, nyaanh zoqc jienv mingh, corc daaih muangx yie in gunv jienv ninh. Liuz wuov zuqc hnoi zinh nyaanh mv maaih aqv oc, dorngx yaac mv maaih dorngx aqv, weic zuqc ninh mv haih bienv duqv nyaanh, gong-ziouv mv longc ninh, zuqc ninh biaux, ninh mv maaih dorngx yiem aqv. Weic zuqc haaix nyungc oc? Liuz wuov zuqc hnoi mv maaih dorngx yiem oc, mv haih nor zoux. Maaic sin yaac mv maaih nyaanh, corc aengx on drug jienv nyei. Wuov zuqc hnoi nor ninh oc mv maaih dorngx yiem aqv, zuqc yiem jouh ndiev oc. Bueix jienv jouh ndiev ninh hnamv taux benx mv maaih biauv yiem nyei mienh. Ninh hnamv ninh gorngv oc, Yaac yiem nyei die nyei maa biauv oc, juv zuqc duqv nyanc gauh longx deix yie niaa. Yie zuqc hnangv nor zoux, yie zuqc zorqv i ziqc huo gaax hoc mbuoqc maaih nyaanh nyei fai oc. Nyaanh mv maaih aqv. Huo huo ndau jorngx, huo ndau huo ndau oc, huo gauh lorz gauh duqv i ziqc norm เครื่อง daaih. Yangh jienv jauv mingh taux buatc maaih norm pay phone duqv, mbuo douc waac finx zinh ndaangc zuqc maaih nyaanh wuov, dapv jienv oc, heuc nzunc mingh. Heuc nzunc haiz phone mbui oc, heuc nzunc yaac mv maaih mienh zorqv, answer machine hnangv, nqopv njiec mi'aqv. Mv dau oc, mv maaih mienh dau. Liuz zuqc hnoi mv buangv hnyouv oc, aav dangh zuov jienv, aengx heuc nzunc, yaac mv maaih haaix dauh zorqv. Aengx nqopv jienv. Mv gunv hnangv nor mv baac gengh heuc i nzunc mienh zungv zorqv oc, mv baac mv haih fu zoux aqv. Hnangv nor nor ninh aengx heuc nzunc. Heuc nzunc yaac mv maaih haaix dauh zorqv buo nzunc nor oc. Liuz ninh mv haih fu zoux, ninh gorngv, ninh an jienv ninh gorngv, ninh hnangv nor gorngv, ninh gorngv, Die aac, maa aac, yie lorqc. Yie oix bieqc cie-ndaauv, oix bieqc bus. Yie oix bieqc cie-ndaauv nzuonx mbuo naaic. Se gorngv mbuo corc oix longc yie nzuonx nor, se gorngv yie hnangv nor norm ziangh hoc yie taux mbuo naaic, cie-ndaauv hnangv nor norm ziangh hoc taux mbuo naaic, se gorngv mbuo oix longc yie nzuonx mbuo biauv nyei, yie hiuv duqv yie baaic mbuo nyei hmien, yie zoux ziex nyungc. Se gorngv mbuo corc oix longc yie nzuonx nyei, mv norm ziangh hoc yie nyei cie taux naaic, se gorngv buatc mbuo yiem jienv wuov zipv yie nor, yie njiec naaic. Mv baac se gorngv mv buatc mbuo yiem naaic nor, yie bieqc hnyouv nyei, yie mv guaix mbuo. Ninh gorngv liuz answer machine, gorngv liuz an jienv waac an jienv answer machine oc, nqopv jienv ninh nyei phone. Zoux wuov nzunc hnoi mingh oc, mingh bieqc bus nzuonx. Bieqc jienv bus nzuonx maengx nyei ziangh hoc, mangc jienv taux fatv jienv mingh, haiz sin zinx jienv mingh, gamh nziex jienv mingh. Ninh hnyouv ninh hnamv taux gorngv nzuonx mingh nor, yie hnangv nor gorngv, yie gorngv, Yie dorngc nyei maa mbuo, yie zinh ndaangc mv muangx ninh mbuo gorngv taux gan longx Tin-Hungh nyei jauv. Ih zanc yie hnangv nor, ninh hnamv ziex nyungc nzengc oc, feix duqv naaiv, feix duqv wuov, hnamv nzengc aqv, mv baac hiuv duqv mv haih yienc. Ninh hnamv jienv nzuonx oc. Yiem ninh hnyouv ninh jaa fatv deix, jaa fatv deix taux ninh mbuo laangz, ninh zieqv duqv oc. Zinh ndaangc ninh leih lauh mv baac ninh nzuonx deix dorngx ninh zieqv duqv nyei, mv lauh mv lauh taux aqv. Jaa nzuonx jienv naaic ninh jaa sin zinx jienv, jaa nzuonx taux ninh sin zinx jienv oc. Nzuonx taux naaic liuz, ninh taux jauv ninh zueiz mv dingc aqv. Haiz oix zuqc jiez sin aqv, haiz sin dongz deix oc, mv haih zueiz mv dingc ninh doh naaic, haiz oix ciepv ciepv mangc cie mv taux. Hnangv haaix nor mangc hnangv nor mangc mv taux, dingh jienv cie mingh jienv taux fatv deix. Liuz finally oc, taux ziangh hoc cie taux dingh jienv wuov oc, ninh ciepv mangc oc, ninh mv haih sienx dongh ninh buatc nyei. Ninh mv daan gorngv buatc ninh maa caux ninh die nyei wuov, mv baac ninh mbuo ziangh laangz nyei mienh dongh ninh mbuo muoz-doic deix zungv daaih naaic zuov jienv ninh. Ninh zungv cuotv daaih mv haih hnangv nor gorngv waac, ninh nyei waac ninh shock oc, ninh nyei nzuih mv haih gorngv waac. Liuz gaengh nqoi caetv dangh nqoi oc, ninh njiec. Mienh a'hneiv gorngv maaih jienv zeiv nanv jienv gorngv, A'hneiv haic meih nzuonx, a'hneiv haic meih nzuonx, a'hneiv meih nzuonx taux meih nyei hmuangv doic wuov, yie mbuo hnamv meih. Ninh buatc hnangv nor, buatc muoz-doic camv gorx. Ninh mv hiuv duqv nor, ninh njiec ninh zungv mv hiuv duqv nor gorngv, wuom-mueic liouc cuotv zungv haih liouc cuotv oc, mv hiuv duqv nor zoux. Mv baac liuz ninh mangc mv huaav, buatc ninh die yiem jienv mv huaav oc, caux jienv ninh maa, ninh mbuo yangh jienv jauv daaih oc. Ninh die caux ninh maa yangh jienv jauv daaih ninh. Liuz ninh jiez gorn ninh gorngv, Die aac, maa, yie. Ninh hnangv nor gorngv hnangv oc, ninh die ninh maa qam jienv ninh. Ninh die ninh maa gorngv mbuox ninh, Mv zuqc gorngv oc, mv zuqc gorngv, yie hnamv meih nyei. Zoux haaix nyungc oc? Zoux haaix nyungc? Zoux haaix nyungc die maa hnangv naaiv nor? Zoux haaix nyungc maaih nyungc die maa hnangv nor, fu'jueiv hnangv nor mingh ndongc naaiv lauh, mv baac hnangv nor. Naaiv se weic en oc, weic ninh mbuo mv nyungc domh mienh oc, weic zuqc ninh mbuo zieqv duqv. Weic zuqc da'yietv, weic zuqc ninh mbuo zipv Tin-Hungh nyei en, weic zuqc ninh mbuo zieqv duqv Tin-Hungh nyei en-zingh. Ninh mbuo liouc Tin-Hungh nyei en-zingh bun taux ninh mbuo ganh sieqv. Mv gunv taux ga'nyiec mienh hnangv mangc taux, mv baac ninh mbuo gunv taux gorngv ninh mbuo sieqv duqv goiv hnyouv nzuonx daaih, mingh gorx taux nqa'haav laai jiex hnangv dorn-faix dingx laaih mingh nor, mingh gorx daaih zuqc nyanc dungz siaaux aqv, mingh gorx zuqc bueix jouh ndiev. Die maa, se mbuo mv daaih nor, yie bieqc jienv cie mingh aqv. Yie bieqc hnyouv nyei. Mv baac se mv buatc mbuo daaih zipv yie nor, yie mingh aqv. Dorn-faix oc, ninh die zueiz jienv gaengh ndaangc zuov jienv ninh, yiem ninh cuotv mingh hnoi zuov taux ninh nzuonx nyei hnoi. Sienx gorngv fih hnangv nyei lorqc, mbuo maaih ziex dauh Tin-Hungh zuov jienv mbuo. Mbuo maaih deix mbuo leih go Tin-Hungh oc, mbuo mv hiuv duqv Tin-Hungh nyei en. Mbuo maiv hiuv duqv Tin-Hungh, mbuo zipv liuz Tin-Hungh nyei en, mv baac mbuo zieqv duqv ninh nyei en-zingh. Mbuo mv liouc ninh en-zingh, mbuo leih go oc. Bun ziangh hoc mbuo nqoi hnyouv nzuonx daaih. Bun ziangh hoc mbuo nzuonx daaih, ninh zuov jienv mbuo nyei oc. Mv zuqc nzauh taux hnangv dauh sieqv gorngv, Die maa, mbuo mv yiem naaic nor, yie mingh aqv. Yie hiuv duqv gorngv mbuo mv oix yie nzuonx. Mv baac to ninh surprise oc, ninh mbuo ziangh laangz mienh zuov jienv ninh, biux mengh taux Tin-Hungh nyei en. Tin-Hungh nyei en longx haic bun mbuo oc. Mbuo mv duqv abuse. Weic zuqc Tin-Hungh nyei en longx haic bun mbuo, mbuo zipv Tin-Hungh nyei en, zieqv duqv Tin-Hungh en-zingh nyei mienh, liouc Tin-Hungh en-zingh nyei mienh, mv duqv baamz jienv zuiz mingh, mv duqv zoux dorngc jienv Tin-Hungh mingh. Mbuo zoux horpc Tin-Hungh. Zaangc Diex Ziouv, yie mbuo laengz zingh meih nyei en-zingh, mbuoqc horngh nyei en, pei fuc nyei en. Zaangc Diex, yie mbuo zinh ndaangc dongh yie mbuo mv hiuv duqv mienh, mv hiuv duqv meih, yie mbuo zaangc zienh zaangc zeix daaih nyei ga'naaiv. Ih zanc yie mbuo zaangc zeix daaih wuov dauh Ziouv. Zaangc Diex, yie mbuo laengz zingh. Laengz zingh bun yie mbuo m'zing nqoi daaih, ken yie mbuo nzuonx daaih sienx kaux meih. Laengz zingh meih nyei en-zingh liouc taux bun yie mbuo fingx Iu-Mienh. Zaangc Diex, zinh ndaangc yie mbuo yiem lomc zaangc nyei, zinh ndaangc wuov torngx yie mbuo zungv mv hiuv duqv, Zaangc Diex. Maaih ziex nyungc yie mbuo gengh gamh nziex gorx zienh. Ih zanc yie mbuo hiuv duqv Ziouv daaih bun yie mbuo gamh nziex Ziouv, sin zinx jienv yiem Ziouv nza'hmien, dongh Ziouv nyei en njiec daaih yiem yie mbuo maengc, bun yie mbuo zieqv duqv naaic, bun yie mbuo zipv jienv naaic, bun yie mbuo haih liouc bun taux ganh dauh mienh, bun yie mbuo maaih nyungc hnyouv jangv hnyouv ndaauv. Yie mbuo mangc taux ziex dauh yiem naaiv waac-meiv gorngv taux Ziouv nyei en. Zaangc Diex, tov Ziouv nyei waac nuqv taux yie mbuo ih hnoi. Ziouv nyei waac nuqv taux yie mbuo mbungv fim mbungv daux, yienc dongh yie mbuo zoux nyei, yienc yie mbuo nyei maengc, bun yie mbuo haih zuangv Yesu Giduc camv jienv mingh, bun yie mbuo hoqc linc. Yiem naaiv mv daaih gorngv hoqc linc gan longx Ziouv, tengx duqv mbuo yietc liuz, mv baac bun yie mbuo gengh zoux nyei sic hnangv dauh sieqv nyei die maa nor, gengh maaih nyungc hnyouv liouc en, Zaangc Diex. Yie mbuo laengz zingh Ziouv nyei en oc, Zaangc Diex. Gorngv mv zaaic, laengz zingh yaac mv gaux, mv baac bun yie mbuo haih ziangh weic biux mengh deix yie mbuo nyei hiuv duqv Ziouv nyei en-zingh. Zaangc Diex Ziouv, yie mbuo maaih ziex nyungc yie mbuo laengz zingh. Yie mbuo laengz zingh meih, laengz zingh meih nyei Dorn Yesu Giduc, dongh benx dauh baamh mienh, laengz zingh meih nyei waac Ging-Sou, bun yie mbuo sienx Tin-Hungh nyei mienh, yie mbuo mv zuqc cai gorngv yie mbuo zuqc nor zoux, mv baac bun yie mbuo haih bungx laangc nyei ei jienv Ziouv nyei waac zoux. Laengz zingh meih nyei waac, Zaangc Diex. Yie naaiv daux gaux dengv Ziouv Yesu nyei mbuox. Aamen. Laengz zingh Tin-Hungh bun mbuo ih hnoi haih duqv muangx taux Tin-Hungh nyei en. Tov mbuo yietc zungv jiez sin daaih mbuo oix baaux guon diuh nzung gorngv taux hiuv Ziouv nyei en-zingh. Da'hnangv ih ndorm mbuo duqv haiz nyei nor, weic Tin-Hungh nyei en hnangv ninh bun taux mbuo yiem Ziouv Yesu, dongh ninh Yesu biux mengh nyei yietc zungv Tin-Hungh nyei en bun taux mbuo, mbuo haih duqv buatc, haih duqv haiz Yesu ganh njiec naaiv lungh ndiev daaih biux mengh deix zungv. Za'gengh laengz zingh Tin-Hungh. Hnangv nor mbuo oix baaux guon, mv daan mbuo baaux yietc nzung hnangv, mv baac se weic zuqc biux mengh taux mbuo nyei hnyouv bun taux Tin-Hungh. Za'gengh laengz zingh Tin-Hungh oc. Mbuo lomh nzoih ceng Zaangc Diex, mbuo buangh hnyouv nyei Fu-sux Yesu. Mbuo hiuv Ziouv se Tin-Hungh, mbuo benx ninh zeix daaih nyei mienh. Mbuo ceng ninh dorh ziex ninh, weic Ziouv gengh longc yaac baamh mienh. Ninh njoux mbuo zuov baamh mienh, nyei hnyouv oix ceng Ziouv. Yie longc nzengc hnyouv ceng Ziouv nyei mbuox. Yie jangx taux Ziouv nyei en, ninh guangc zuiz zorqv yie nyei baengc. Ninh bun Singx Lingh dorh mbuo, ninh hnamv yaac korv-lienh mbuo zuiz-mienh. Ninh ceix en ceix fuqv bun, ninh hnamv taaih ninh wuov deix mienh. Hiuv duqv en zingh nyei mienh, maaih hnyouv laengz zingh yaac fongc horc maengc. Ziangh weic Yesu Giduc, bun ninh zoux da'yietv yiem maengc. Ziangh maengc doix diuv Ging-Sou, muangx Tin-Hungh nyei waac winh en zingh. Muangx Singx Lingh hnamv Yesu, weic laengz zingh Ziouv nyei en zingh. Yie laengz zingh Ziouv nyei en zingh. Laengz zingh Tin-Hungh bun mbuo duqv qangx juangc jienv baaux nzung ceng ninh, yaac duqv muangx ninh nyei bou Yauz Sing zunh Ziouv nyei kuv fienx. Ziouv gengh puix duqv mbuo ceng, puix duqv mbuo taaih. Dongh mbuo haiz nyei kuv fienx, tov Ziouv bun mbuo maaih qaqv haih ei jienv ninh za'eix zoux. Dongh maiv gaengh sienx Ziouv nyei mienh, tov Ziouv bun meih mbuo haih hiuv ninh, ken meih mbuo daaih sienx ninh, weic bun meih mbuo haih duqv yietc liuz nyei maengc yiem tin-dorngh. Tin-Hungh ninh gengh hnamv haic meih mbuo. Ninh biux mengh ninh nyei hnamv yiem Yesu Giduc. Ninh daic weic mbuo nyei zuiz, bun mbuo haih ziangh weic ninh. Ninh yaac oix mbuo caux ninh maaih jiu tong. Se gorngv mbuo nyei nzuih nyiemc Yesu zoux Ziouv, mbuo yaac longc hnyouv sienx Yesu daic mingh, Tin-Hungh aengx bun ninh nangh daaih, mbuo ziouc duqv yietc liuz nyei maengc. Lomaa Sou da'10 zaang da'10 yiemc hnangv naaiv gorngv, sienx liuz ninh nyei mienh, mbuo oix zuqc liuc leiz ging jienv hnyouv zuov Ziouv aengx daaih nyei hnoi. Zuov jienv nyei ziangh hoc mbuo oix zuqc ziangh, oix zuqc zoux kuv sic weic bun Ziouv nyei mbuox haih duqv njang-laangc.